Le na van Tuah lio. Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thin tur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah Hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai selaw Leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai nga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zun thil, vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzaan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, vaurawng a thazaang kan petu le atu lio kan dothlennak a dirkamhtu, a ṭanpitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. Cun hi May thla ni kua kum thong hnih kum 24 si. Tuzaan caan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng a si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzaan Vaurawng program hi ka hin Vaurawng nih kan i bochanmi rak kan telpi kho lengmang mi update kan pe kho pengmi Dr. Ro Ding nih kan telpi khawh ṭhan i a cungah kan i lawm taktak. Ani hi cu zarkhat ah voikhat hrawnghrang cu a rak ṭhut peng hi amah ai manh ahhin cun kan herh ko tiah kan buk pengmi khi si. A ruang cu ni chiar te, zarh chiar te ti awk kan update tuah ding hi a pical mi lawng te hi tu lio cun an um peng i phundang chim a hot tukmi thawngpang lawng te hi tu lio cu theih herhmi lawng te hi a um peng i cucaah update kan i tuah peng zong hi a biapi tuk. Ral doh cuahmah lio si, dothlennak nunnak an liam cuahmah lio si, khualram nih a tuar cuahmah lio si, kan miphun kan mipi nih an tuar cuahmah lio si caah hin biatak tein mipi hi thazaang kan i pek, kan i hliphlau. Kanmah le kanmah hi update kan i tuah peng ve hrimhrim hi moral lei update kan i tuah peng ve hrimhrim hi kam khat lei cun herh ve herh ve caah vaurawng zong tihin kan ṭhut peng ṭhut peng khawh peng kan i zuamnak hi a si i kan mipi a kan zohtu ka bantuk thazaang kan petu nan cung zong khan kan i lawm i si kan hram thoknak Pu Thawng nangmah thlacam ka van sawm la. Hello, siseh, thlacam hna si law. Dawtu Bawipa, tuchun, tuzan tiang maw Bawipa, damnak ṭhawnnak cahnak he lam na kan hruai, na sinah lunglawmhnak kan chim. Maw Bawipa, hika ah vaurawng kan tlang aunak hmun ah maw Bawipa, kan miphun luat khawhnak ding caah kan si khawhnak zawn cio maw Bawipa, kan ṭang maw Bawipa, kan si khawh chung kan i zuam cio. Nangmah nih kan dirhmun vialte hi Bawipa nang kan hmuh dih. Kan harsatnak vialte nang kan hmuh dih. Kan temtuarnak vialte le Bawipa kan thinlung a rawh dihmi vialte nang kan hmuh dih. Kan tam-innak le maw Bawipa kan harsatnak vialte hi a sawhsawh a sinak hnga lo ding caah ti maw Bawipa kannih zong kan si khawh tawk maw Bawipa hitin vaurawng tlang aunak ah maw Bawipa tlang kan au i pakhat le pakhat thazaang peknak siseh maw Bawipa kan ralkap thazaang ṭhawnnak ding caah siseh Bawipa tlang kan au coma nangmah nih nang kan hmuh dih tuzan zong hika ah Dr. Ro Ding Hmang in maw Bawipa kan miphun le kan ram caah an si khawh chungin maw Bawipa tuzan zong tlang kan au rih lai. Kan caan kan hman ding vialte na kut chungah kan chanh. Kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut chung chanh ṭhan buin Jesuh min lunglawm tein thla kan cam kan biak min kan Pathian. Amen. Se kan i lawm. Si tuzan cu general update kan ti i atu lio kan dothlennak Chin kanmah Chinram Lairam dirhmun in update cucun Kawlram pumpi level zong in update cucun vawleicung global update in Russia Ukraine hrawnghrang i a tawifiannak update cucun tulio ah hot bakmi hot cemmi vawleicung level in Israel le Hamas karlak update zong siseh cucun US election kongkau tlawmpal hrawnghrang atu lio tu hi kan Congress hrawnghrang nan buai ngai le hi hrawnghrang zong hi ka tlawmpal herh ning khan biahalnak zong kan tuah lai i kan kan bia kan kan program hi pical ngai lai i ngaih zong ngaih phu lawngte theih theih ṭha lawngte kan i ruah kho hna lai ti hi zumhnak ruahchannak kan nei. Le kan live kha share piaknak zong khan rak kan bawm u. Cucun atu hi Standard Army timi project hi mah hi kan aupi chih peng cang lai kan ti tu hi zeimat can tiang cu herh tiang le hihi mipi nih kan ralkap hna dirkamh an herhnak kong hi hna kartenh in kan chim chih peng lai kan timi kha si i hi karlak ah hi hi cu kai kai zuam ve hrim lai ti lungput kan neih khawh nakhnga le cun kan si khawh tawk cio in a ti khomi nih hi zawn ah hin dollar 2000 tal hi cu vei keimah hmanh ram chungah ka va tlun khawh lo hi atu lio bantuk Chinland government Chinland cozah zong ca van dir cang le cucaah kan cozah nih a herh cemmi i ral ralthuam tling a neimi ralkap phu ralkap bu neih kan hau ti cu kan miphun nih hin a herhmi vialte lakah a herh cemmi si i mah kha a herhnak zawn ah pa ka si ve lo maw pasal ka si ve lo maw timi lai chal kho kanmah cun rak chuak u si law hihi ral tei a duh hrimhrim mi tei hrimhrim tukum chung hrimhrim ah tei bak usih ti a duhmi cawlnak hmunhma si lai. Tukum chung hrim ah ral hi tei hrim usih ti a duh taktak mi cu Standard Army i mah hi atu i kan Chinland cozah i Defense Ministry caah khan a si lai i hihi uh, min min lak tein min tial tein hi cu zapi sin zong ah khan kan tial ti lai zapi hmuh te khan uh, kan kan langhter ti lai caan caan phak tikah uh, hi kongkau zong hi lungkil in rak i ruah chih cio rak ruat chih cio hna usih law atu caan theng tu zan theng a si lo hmanh a um kai zuam ve lai kai zuam ve te lai hi cu ti i lungkil nei i chiah ding ah khin tukum chung cai homework ah khin i i chiah hna usih law ziang thawh bur vialte kha kan thawh kan thawh cio ko khi pin ah khin van i chawnh rih hna usih law ral tei taktak a duhmi ca hna ca cawlcanghnak ah siseh ti kha kan au chihmi kan saduhthah a si. Le cucu van thei hna usih law. A si ahcun bia le kan kal cang lai. Kan kan Dr. Roding ka van sawm cang i nangmah nih atu lio a bikin i kan kan ram huap Chin ram huap cucun Kawlram huap in update le cucun cu pinah na lung um bia deuh te kha si khawh cun van chim kho dingin van kan chim piak dingin upatnak he ka van sawm. Oh, ka lawm. Uh, Dr. Boy, Pu Thawng, Salai Van, atu hi kan fanu Iang Len Sung zong ka hmuh. Okay. Nanmah pawl he vau, vau rong ah thut tinak biaruahnak kan ngeih ṭhan i ka lawm, nan kan sawm i ka lawm. A si, update ding khi a tam ngai le uh, tuzan cu general i chim ding a si tikah khin uh, a biapi ngai ah ka theih ko. Nanmah nih uh, halnak mi khuin nan ngeih ahcun khakha tampi let ka ka zuam lai ti kha a hmaisa chim ka duh. Atu zan i kan tlang aunak hi a ṭha ngai ka ti. Standard Army timi hi Standard Army uh, for Chinland timi a si i a biapi ngai in ka thei. Uh, kan theih bantukin Kachin le hna cu ṭawhlan i an tuahnak 1962 in a si i Karen KNU te hna cu KNDO san in 1949 in an thok cang i cun Karenni Kaya kan timi Karenni pawl zong khi a kum a ṭih ciah cu ka thei lo caan sau ngai an si. Annih khi an van a ṭha ka ti lai maw tu tu tiangin kum 70 kum 60 ṭawlan i an tuah i anmah miphun chungah khin ralkap pakhat bantuk ṭanmaraw pakhat bantuk i an um peng khawhmi khi a ṭha ngai tiah ka hmu. Kachin ah a si ahcun KIA a um. KIA lo cu a dang kan theihmi um lo. Cun Karen lei kan zoh ahcun a hlan ahcun KNDO an ti i KNDO kha KNU ah an let i a hmin kha KNU KNLA kha an army a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Kaya Karen Karen ni lei ah khin KNPP anmah miphun chungah khin ralkap pakhat lawng an um i standard army bantuk khin an ser khawh. Kannih kan Chin cu dothlennak ah army tampi kan rak um bal. Cu hnuah cun kum 30 reng lo a rak tawhlan i a rak tuahtu CNF hi a sau cem in a ṭuih cung a ngei cem cu a si. Cun tu Nui U tawhlan i ah kum 20 le kum 21 hnu ah khin CDF, PDF tampi kan um i a ṭha ngai ko tiah ka ruah ko mah peng le tlang in. Asinain tu kum thum a si cang tikah hi cun kan i fon dih hi a hau cang tiah ka hmuh. Kan i fon dih tiah khan kan dihlak in CNF ah kan lut dih lai. CNF hming ah kan CNF hmin lawng a um lai tinak a si loin one command tangah standard army bantukin kan um khawh kha a biapi in ka hmuh. Mah kha federal army nih a tumtahmi zong a si. Cun mitu ah kan chim cang kan chim lomi Yakhain pawl kan zoh ahcun tu Arakan Army kan ti tawnmi kha Arakha Tatmadaw, Arakha Tatdaw an ti i mah zong khi hlan ah khin an rak um bal ALP ti bantuk uh, tampi an um. Asinain kum 2011 hnu in cu Arakan Army tiin tu tiangin army pakhat lawng um in a um. Anmah PDF tampi Karen chungah um lo. PDF tampi, a phuai tampi Karen ah a um lo, Yakhaing ah um lo, Kachin ah um lo mu. Khakha Standard Army ah command pakhat tangah an kal an kal khawh caah khin tampi an ṭhawng si in ka hmu. Cucaah a hmaisa cun si tu kan tlang aumi Standard Army sikan ting sikan ngei ngaimi standard chiahmi a sindan ngeimi army pakhat cu dothlennak ah zong kan herh. Tu hnu federal democracy kan sia zong khi kan ram kan miphun kilkhawitu dingah standard army pakhat cu kan herh. Standard army maw professional army maw ti zong khi tampi cu debate ding cu um. Asinain standard army pakhat cu kan herh ko tiah hmai ka bia hmai ah ka hei chim duh. Update ti ahcun a si kan Chin land zong cu tampi mipi ralkap nih kan neh cang i tu cu kan theih bantukin Tedim, Cikha, Tonzang bantuk ah Khalaya hnaya chau se shit hnaya chau se ku tat yin chungah an um i a leng zong an chuak ngam ti lo. Asinain mah kha lak khawh viar cu a ṭha dih a ṭha bik ko ah ka hmuh. Cun kan Chin he kan Chin len ah khin Byuha pahnih a um. Byuha timi cu byuha pakhat ah battalion pahnih, pathum, pali a um khawhmi khi byuha ti a si. Cucu Hakha ah khin byuha pakhat a um. Cun Matu, Matupi ah khin byuha pakhat a um. Cucaah cun annih pahnih khi byuha umnak a si. A dang Falam, Tedim te hna cu Tatyin battalion lawng a umnak kha a si caah khin kei ka hmuh ning ahcun tu i CNF nih CNA nih kalpi a timmi a ralkap pawl Kawl ralhrang pawl khi an tlawmnak hmun in pakhat hnu pakhat kulh i ting i kan Chin lenpi liberate a tuah dingmi khi a ṭha ka ti ko. Cun kei cu peng le tlang le kha ka chim duhmi a si lo. Kan peng chungah lut hlah u, kan peng ah cun ra hlah u ti bantuk zong kha kei cu khalam kha tuzan ah ka chim duhmi a si lo. Kan Chinland pum huap in kan tuat ahcun Tatkhuai umnak pawl dihlak kan lak hnu ah, Tatyin umnak pawl dihlak kan lak hnu ah, Byuha umnak Hakha, Matupi te hna zong khi kan lak khawh lai tiah ka zum. Cucu tu i AA Arakha Tatdaw nih an tumtahmi zong cu a si. Tu ah khin Yakhain Tatdaw AA nih cun khi Paletwa Chauhdaw in an thok i tu khi Buti Tawng Mawngtaw myone 11 an lak cang. Tu khi Sittui an state capital khi an kulh cang. Cu lawng si loin Nama anau paing tai na pa kha anau paing tai sit thana chuk umnak an miu zong khi na pa kha thana chuk zong khi tu an lak dengmang cang. Khami an lak khawh ahcun Kawlram chungah a pakhatnak Sitthana chuk pakhat lak khawhnak a si lai. Kan dung ah Myaukpai Nyi Nawng pawl nih khin Lauhkai nga Dahkahsah Dita Kuakke Sitthana chuk pakhat an lak cang. Buhmu chuk paruk a um mu. Tu Anauhpaing Daing Sitthana chuk cu Yakhain vialte le Chin Pyine Tawngpaing uktu khi a si. Sitthana chuk regional command khami kha cu buchuk level an chiahmi si. Tu an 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 buchuk khi buchuk thinlat u a si maw DSA Chawngsin a si. Khami zong kha AA nih khin an lak dengmang cang ti zong kan theih. Cucaah si ka bia ka kir than lai i tu ah hin kan Chin dothlennak hi kum thum a si cang i CDF mah le peng le tlang i kan um kha tha tuk ko. Sinan kum thum hnu ah hi cun one comment tangah standard army pakhat cu kan herh cang ko cu bantuk i kan um khawh ahcun atu AA bantuk KNU bantuk KNPP bantuk KIA bantuk hin Chin Army hi kan ṭhawng chinchin lai mah kha lungthiang te i ka chim duhmi a si. Cucun tu hi A si myo paing Northern Brotherhood zong cu Haigen tabo tu ni chet ah an i tuk ti lo. Asinain tuzing tarin kan theihnak ahcun ralhrang pawl nih Kawl ralhrang pawl nih khin Letnet G in TNLA Ta'ang pawl kha an kap ṭhan i atu taihpuai a chuak dengmang ṭhan ti kha zong kha tuzing ah khan kan theih. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in SSPP Shan State i a ngan ngaimi ralkap thong hra a ngeimi zong nih khin Ningchan yi NCA in cu zeitin hmanh kal khawh a si ti lo a ti i Kawl ralhrang pawl do ding in statement a chuah cang hoi. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a si tawngta in kan zoh ahcun khi tunai te khan pedet sakhan zong cu PDF le KNU pupawng nih an lak i kha ralhrang pali an thi mi 20 an kai ralhrang pawl. Khati bantukin tampi hmun dangdang ah khin Kawlram ah cun Aung Min Hmuh mipi lam ralkap nih khin kan nei cang ti khi update ka tuah duhmi a si i mah lio ah hin a biapi ngaimi cu kanmah lungthin ṭha ngai in yiwe chet nei ngai in kan kal hi a hau cang tiah ka hmuh. Cun tunai ah khin a tawng Asia ram pawl nih zong khi he tiah mipi lam kan ṭhawng deuh an hmuh tikah a si rua tiah ka hmuh. Cambodia ram i Ana Shin a rak si balmi tu cu a fapa a chiah cang i Hun Seng nih khan Wunji Chuk hlun Hun Seng nih tu kha Senate ukkatha a si rih ko. Anih nih khan zahan ti ni ah Min Aung Hlaing he Zoom meeting an an ngei i Daw Aung San Suu Kyi he Zoom meeting ka tu ka rak Zoom meeting ka duh i rak tawlrek piak law a ti. Tu chun ahcun Zaw Min Thun, Zaw Me Lung nih khin ah mah cu kan siang lo a ti ṭhan. Min Aung Hlaing nih cu amah amah ti ti tawn bantuk in okay sinzapi me a ti i zahan ti ni ah tuzing ahcun a let thauh pa nih cu ah mah cu kan siang lo Daw Aung San Suu Kyi he tong khawh si lo a ti ṭhan. Cu cu ti bantuk ṭhiamṭhiam in May thla ni nga hrawng ah khan Thai naingan Wunji Chuk hlun Thaksin kha tu kha ani kha Wunji Chuk hlun lawng si loin Thailand ah a kir sal i tu i Anaya party khi amah i thu amah i kuttang i ummi a si. Mah nih khan Taingin Talent Kaing pawl le NUG kusale pawl he an i tong ti bantuk zong tarin kha rak chuak. Mah tarin ah khin kan kan theih dingmi cu mipi lam nih teinak khi kan hmu i cucaah ASEAN ASEAN Council pawl zong nih khin Kawlram ah khin Jawin Sihsatyi lei khi an rak tuah ve ti khi kei cu ka tungtat ning kha a si. Cucaah cun mah mah vial in ka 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 din rih lai mu. A si ahcun a dangdang cu biahalnak um tikah kan peh ṭhan lai. Ka lawm. Siseh, si kan i lawm tuk. Si update tampi na van kan pek khawh i na van kan pek i nang cu a chung a chung minung ti zong ah ṭuanvo ai khinh ve mi pakhat dirhmun zong na chim tikah hin official a official ngaingai mi si na chim mi pawl hi tuilo kan dirhmun ahcun le kan i lawm taktak si kan van peh thluahmah rih te lai i si kan i lawm le ka hin update pakhat te Peng Hnin Thang ti khan ca na van ṭial i tluang tluang sikhar min khan dollar a 50 ka medical i hliam tuarmi hna ca ti na rak rawnmi kha ka rak rak lut ko kan lawm tuk ti kha ka van chim duh ku nan beng piak ta hna usih mu tu van te hi mah lungtho te bantuk i mizaw zohnak mizaw zohnak hi cu Vaurawng ah hin ai open pengmi i field a si i hihi hliam tuarmi hna kanmah ca bak ah kanmah miphun atu lio kan dothlennak cu Kucu sunh an itnak khan timi Kucu sunh taktak ti Azani i Azani timi kan chim lengmang mi mah hi taktak khi si i atu ahhin hliam tuarmi hna nunnak a pe cangmi hna cu zeiti awk ṭha chungkhar hna an ngaihchiatnak vialte a phundang si. Kan miphun hrim nih hin kan ui tuk hna, kan siang lo tuk hna. Zeicahcun anmah hrim zong nih hin thih ding hi an i siang lo tuk. Ralram kal hi khuacaan ahcun an chim tawnmi ka theihmi an chim tawnmi si taktak si zong si taktak mi cu raltuk hi kan ngamh tuk ko nain thih tuan tuk cu kan siang bak lo. Cun ral hi voikhat ral tuknak hin a tei colh ding kan si lo caah hin saupi teinak hi a hlat pah rih caah hin uh, tuan tuk thi cu kan i siang bak lo ti hi an bia si tawn. Cu, cu dirhmun kan dir cuahmah i cu bantuk dirhmun in hliam hna an van tuar tikah zohtu nei lo cawm hliam tuarmi hna zohtu ṭhi ṭha reprai nei lomi an tampi kha kha an van tuar taktak le hohmanh nih bawmtu an van nei ti lomi dirhmun a phan khan tampi. Cucaah hika ah kan pawngkam cio ah ani a dam lo e ti ahcun va len va kai ah khin kutput zeimaw te he kan cun kal lo cu kal lo hrimhrim zong kan duh lo i kan kal tikah kutput zeital cu kan i ken tawn. Khoika poah ah khakha minung kan lu hmuh i zong si kan Khrihfa nunphung zong si. Khakha atu lio hi tluk kan hliam tuarmi hna ca hi vialte an si cang i hi hna ca i kut hna kan samh bal lo hna si ahcun khuaruah ngai kan hau. Khoi khoima caan ah kan mang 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 phunnak deuh hna kan manh caan ah maw zeimaw zeimaw te kan ton caan ah khin aw kei hi mi hliam tuarmi hna ca mizaw ka zoh hna ruangah ka zoh hna lo ruangah a si men la ti zong hi mah le mah i ngaihcaknak zawn deuh khin hman khi a herhmi si. Zeicahtiah cun hi cu a herh hrimhrim mi kan tuah hrimhrim dingmi khi a si caah a hliam tuarmi hna caan kut samh rih lomi hna kan um a si ahcun kut samh khawh khi i zuam i zuam tawn hna u sih ti kha ka van tenh ta duh. Le si yang yang nih kan ṭhutpi khawh le si nungak nungak kan nungak hna hla na kan sak piak mi hi kan vau ruang ah cun hin tertu pakhat a si caan hla nan kan sak piak kho hnga maw zeitin sound system zei dah lo Okay. Cun yang yang nih hla sak piak ka van sawm. Music bia te lang rih lo. A thei rih lo. Computer rawk te grep thala te. Oh, si si le si. Ah, ne se. A si cun Pu Thawng zei kong dah a chim lai nangmah se ta kan pek la. Request um. Si, Kawlram lei Kawlram lei kha a hnu deuh ah kan van kir ṭhan ti la le hoi ah Dr. Ro kha atu lio uh, short to the point deuh zong in Israel raltuknak le cun uh, Russia le Ukraine zeidah an lawh. Mah cun kan peh awk a ṭhat si si ahcun Vei kha ah US lei kha zeidak an na nawn nok mi um hoi rua hlah maw tu mah kha zong kha tlawmpal in van kan vei ah Speaker Speaker Mike John Speaker Mike Johnson dirhmun zong hi Oh si mah kha zong kha kan share te lai. Si mah kha kha van kan share tuah lo hmasa in cun Kawlram lei um van kir ṭhan te lai. Na van ti khawh tawk. Na van Okay, okay, ka lawm. Kan theih bantukin Israel ram kha October ni sarih ni kum ah khan thla nga thla ruk oh thla sarih a si cang mu. October ni sarih ah zum lo pi in Hamas pawl kha Israel chungah an lut i Israel mi 1200 an that. 300 dengmang captive in an tlaih. Hamas pawl nih khan Hamas pawl cu kan theih ding cu Iran nih he a ṭhohpanhmi kha an si. Khaka tein Israel nih IDF Israel Defense Forces nih khin an ṭhuat ṭhan i cun Israel ram Wunji Chuk Benjamin Netanyahu nih emergency a phuang i he tiah Hamas pawl kha a mit kan phuk lawlaw lai tiin Gaza Strip ah khan an luh hnawh kha a si a tawi zong in. Gaza Strip khi peng 25 a sau i a, a, a hmenak bik ah 3.5 mile, a kaunak bik ah 7.5 mile khi ram fate a si i minung 2 million Palestine pawl an umnak a si. Leilung tlun ah a condense bikmi minung tam a hmun fate ah minung a tam cemnak kha a si. Khami chungah khan an mipi chungah Hamas ralhrang pawl kha an um ve le khakha Israel IDF nih he tiah a phommi kha a si i a mi thong 30 lenglo an thi cang mu. Kha tikah khi tu thla sarih hrawng a si tikah khin Ningchan i tuah dingah an tim, an tuah. American nih proposal a tuah, UNO Security Council nih an thu. Tu tiangin zeihmanh khi a kong the phaw khawhmi a si lo. Taluk zong khi a rak tel ve ningchan i tuah dingin. A hnu bik ah Israel Naingan Chai Wunji Antony Blinken zong kha atu le atu a tlawng i voi sarih voi riat maw a tlawng cang Arab le Israel ram ah. Atu tiang ningchan i a tuah khawh rihmi um rih lo. An rem khawh lonak bik cu Israel nih khin Gaza khan an Hamas pawl nih an tlaihmi pawl kha himdam tein nan chuah dih lai. Cumi hnuah Hamas pawl hi lungua nan um ti lai lo, nan phiat lai ti kha si. Cun an tumtahmi cu Hamas pawl khi tu hnu hrimhrim ah um nawn lo ding in a mit phiuk ding in an tuahmi kha a si. Cucu Gaza Strip northern lei in khi an dawi i tu cu Khan Yunis ah fakpi in an phom ṭhan i tu cu khi tawngpaing bikmi Nesat kan ti lai cu Egypt Nesat ah khin Rafah timi khua ah khin mi 1 million hnak i tam raltlan pawl Palestine pawl le Hamas pawl khan um. Khakha Israel nih kan phom lai a ti. Gaza khan pawl nan hluat lo i letnet nan chah lo ahcun kan phom lai a ti. Khakha American nih zong kha a phom ti hlah u. Mi pin ah khatin lut ding a si lo, sabuai par ah i remnak tuah ding si ti kha a ti. Israel nih khan kan phom ko lai an ti. Khakha a si. Tu American zong nih khin American ram chungah khin Palestine khap tluk i Israel nih a phom tukmi kha a ṭha lo tiin ṭekatu cawngta pawl nih khin he tiah sanda an piah. He ṭekatu Columbia University te hna a dangdang ah California sanda an piah i khakha ṭekatu zong kha an ting. Khakha American palik pawl nih an rak kai tiin a buai ngai. Mah buainak hi hiti a kal cuahmah ahcun, a kal vivo ahcun November ni nga i American Tamara Yuikauh puai tiang khi a ṭhihkhaih khawh lai ti kha si. Cun a hnu bik ahcun Rafah khua cu Israel nih a phom cang ko. Mah tikah khan US President nih khin kan dung naite ah Ukraine le Israel bawmhnak dingah billion 92 kha pass hman sehlaw billion 60 kha dollar billion 60 kha Ukraine caah billion 30 lenglo kha Israel bawmhnak dingah American nih a pass cangmi a si. Asinain President Biden nih mah hi hi tluk i ka thu na lung lo. Rafah kha va ṭhuat hlah, va phomh hlah ka ti, na ṭhuat a ti i tu hi ral ralthuam hriamnam pawl kha American nih pek ding a ti kha a block rih zahan in kha. Cucu zeidah kan lawh lai ti kha a si. Asinain American nih cu a dihlak i phit ral ralthuam a pek dingmi kha hriamnam a pek ding kha phitmi si loin tahṭhimnak ah. Misual pawl nih rocket i an kahnak ding Iron Dome ti bantuk kha bantuk cu a pek ko. Asinain hi mi va tuknak Boeing te hna nih an tuahmi rocket te hna khakha a phit i khakha tu khi zeidah an lawh lai ti kha kan leilung tlun nih a zoh liomi a si. Khatlei ahcun leilung tlunmi tampi nih a hmaisa Israel khi an ṭhauhkhan ngai. Zei ah ti cun Hamas nih October ni sarih ah Israel ah an va lut i mi an that hmaisa a si. Asinain thla ruk thla sarih hnu ah hin Israel nih khin a phommi khi cheukhat nih cu a na tuk cang. Mipi thong 30 reng lo an thi cang mah cun Ningchan yi tuah peace talk tuah zong hi a cu cang ti kha a si. Israel nih le mah si tu hnu hrimhrim Hamas pawl khi lungwah kawng ṭhawng khawh nawn lo ding in ka phomh lai ti kha a kalpi a si i zeidah a lawh lai ti kha a si. Cun Russia le Ukraine lei ah cun tunai ah khin Russia nih a tei ngai. Tu kan theih bantukin Putin cu tamara tetdan pakhat a chap ṭhan i Russia ram ah khin Stalin ti lo ahcun tu khi uknak a sau cemmi a rak si cang. Tamara thar sinak kha a lak ṭhan mu. Kha tikah American i bawmhnak kha thla nga thla ruk parliament ah an pass khawh lo caah Ukraine ah khin hriamnam tlakchamnak an ngei. Hriamnam an i an i an i lunglo ti lo. Kha caah Russia nih khi tampi advance a tuah i a si. Asinain mitu ka chim bantukin tunai te ah American nih billion 60 a pass cang caah khin Ukraine zong khi ṭhawng ṭhan le awk a si. Cun Russia nih ramdang i a chiahmi Belgium te hna bank tampi America nih Reserve Bank i a rak chiahmi tu Ukraine an lak hlan i a chiahmi tangka billion 200 300 mah zong kha phit dih in mah tangka khan Ukraine bawm ding zong kha tu khi European Union nih zong khi an tuah lio a si. Cucaah American dollar billion 60 bawmhnak he European lei bawmhnak he cun Ukraine zong khi a ṭhawng ṭhan khawh lai ti khi a zumhnak tampi um. Khatlei ah Taluk nih khin Russia khi bawm khawh lo ding in tunai ah American နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး zong cu Taluk ah a va kal i warning te hna a va pek i ramdang bawmhnak a ngah lo ahcun Russia nih zong khi a tai lo men khawh. Ukraine khi tampi a ṭhawng ṭhan khawh lai ti khi ka hmuh ning a si. Cun American ရွေးကောက်ပွဲ cu a si tu November ni nga ah khin a president thar ရွေးကောက်ပွဲ ding a si. Tu khi anmah party ngan pahnih Democratic Party le Republican Party ah khin primary an ti i si mah hi chim ding cu tampi um. Asinain a tawi zong i chim ding ahcun November ni nga i ရွေးကောက်ပွဲ i final a kai dingmi kha Democrat le Republican nih khin state tin ah khin ရွေးကောက်ပွဲ an tuah tinak a si. Kan nih Indiana zong cu zahan ti ni kha Tuesday kha primary a si. Khakha me yung ah va kal i Democrat maw na vote lai Republican an ti me kha phun hnih um me phek kha pahnih um. Republican ti ahcun Republican me kha an kan pek i khaka khin president kha khatin governor ding senator ding bak kha a um. Democrat zong cu cu ṭhiamṭhiam. Okay, a tawi zong i chim ahcun primary cu state chair te nih khin tamara cuh ding kha anmah party chung i thimnak kha si. A final nak cu Republican Party kha July thla ni 15 in ni 18 tiang Wisconsin State i Milwaukee ah an Republican convention pi an tuah lai. Mah ka khin final ding a si. Khaka i delegate pawl me kha a cheu a si lai i tu primary state kip nih an thlakmi kha me kha a cheu a si lai. Mah nih a teitu kha tamara ding kha si. Republican ahcun a fiang ngai. President hlun a simi Trump lawng kha um cang mu. Trump lawng a um cang i Nikki Haley te hna kha an chuak dih cang caah khan amah kha officially an phuang rih lo men i anih kha Republican i tamra cuh tu ding a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Democrat zong cu August thla ni 19 le ni 22 tiang Chicago ah Democratic Convention an tuah lai i mah ahcun final official in Democrat nih president a cuh ding cu ahodah si ti kha an phuang lai. Tu zong cu Democrat zong cu a fiang ngai party dang nih oh, midang nih an cuh ti lo President Biden kha a cuhtu a si i amah kha si kha a fiang cangmi a si. Official kha an hngak rihmi kha si. Mah kha a si i khi November ni nga ah khin President lawng thim si loin auhhlutdaw kan timi zali le MP 435 an dihlak i a hril ding a si. Cun senator zakhat chungah cheuthum cheukhat senator 33 kha thim ding a si. Kannih Indiana State zong hi senator pahnih kan ngei i pakhat kha thim ding a si. Pakhat thim ding a si i tu khi zahan tini primary ahcun tu i senator senator a simi Mike Braun kha a chuak cang i governor a cuh lai. Cun senator ding kha pakhat ne a pakhat kha kan an cuh lai. Mah bantuk kha a si. A si ahcun mah vial kha si sehlaw oh ane tabiknak Mike Johnson a konglam ah khan a si. American auhlut do ah mitu ka chimmi budget thu kha kum thlali thlanga sungphiat an chah khawh lo. America nih upari pakhat sungphiat chah ding cu kan theih bantukin auhlut daw representative MP 435 nih an pass hmaisak a hau. Mah an pass mi kha Senate Senator zakhat nih a ṭhet hlut nih a ṭi an piuh ṭhan a hau. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Senate i a lutmi kha Senate in an pass zongah khin auhhlutdaw nih a pass ṭhan a hau. Mah hnu lawng ah khan khami pahnih nih a pass mi kha president nih sinah an kuat i president nih khin nazi 48 chungah letmat a rak ṭhu a hau. Letmat a ṭhu lo ahcun president nih letmat a ṭhu lo kha veto power in a hlon tinak a si ṭhan hoi. Khati bantuk kha a si caah auhhlutdaw kan dung kha American i budget kha thlali thlanga chung a ṭi an piuh thei lo an ṭi a ṭi an piuh khawh lo. Zeicahtiah cun a ṭhet hluttaw kha Senate kha Democrat nih Democrat an si. Democrat nih teinak ngei. Au hluttaw kha Republican nih a si. Kha caah khan a buai ngai i kan nih Kawlram caah Burma Act bill zong kha Burma Act tangka zong kha caan saupi kan rak hngahnak an pass khawh lonak kha si. Khami ah a hnu bik ah an pass tikah Auhhlutdaw Republican i an speaker a simi Mike Johnson hi Democrat lei ah a ṭang deuh. Democrat duh ning President Biden te i duh ning in a pass an ti i auhhlutdaw i Republican a sun yauh pawl Republican strong mi pawl nih khi an duh ti lo. Nang hi Republican taktak na si lo, Democrat lei na si. President Biden lei ah na ṭang ti khan tu kha extreme deuh pawl nih khin hlon ding ah a su an ṭin lai ti kha a si. Asinain khati i auhhlutdaw speaker an hlon ding me an khawi ahcun Democrat nih hlon lo ding in kan bawm ve lai ti kha a si i zeidah a cang a si lai ti kha kan hngak rih ding mi cu a si. Ka lawm. Hmm. Tuk tuk lawm tuk lawm tuk. Nan pe la maw dang thla nan van kal rih la sawoi. Hmm. Se se kan lawm se ko kan van pe ko la la. Mah zawn atu Mike Johnson cu ti hin van in hal ta ko nang lo keimah zong kha ti kha ka van interest ngai mi si tu lio atu lio dirhmun ah uh, kei cu extreme ngai in ka hmuh le muah mah hmanh kha le biatak tein a bia pawl ka ngaih tikah khan Ah mah pei Republican ahcun a si bak mi hi si hi ti kha kei kei ka hmuh ka uar ngai ve le mu keimah zong nih khan. Cucun Trump zong kha uh, tikhan endorse a tuah ti te hna zong kha ka ka hei ka hin kan hei ka hei theih ve tikah khan nangmah pumpak na hmuh ning ah teh Mike Johnson hi cu bantuk lei kap cu a si maw ti kha mu an an tuah ning si lo nangmah pumpak na hmuh ning Mike Johnson hin na hmuh ning si timi kha van hal tak van duh. Mike Johnson hi mi dik ngai ah ka hmu ko. Mm. Mi tu cun Republican ngaingai ah zong ka hmu ko. Mm. Mi tu kan chimmi kha deadlock ngaingai kha a si ve cu. American budget kha trillion trillion 1.2 trillion maw si kha a tam ngaimi kha kha thlali thlanga chung pass khawh lo i an ummi kha a cozah zong kha rianṭuan khawh lo in a um cu mu. Cu mitu ka chim bantukin Ukraine zong cu bawmhnak kha a kal khawh ti lo. Israel zong kha amah kakuainak kha e, khami American budget an pass lo ahcun a kal khawh lo. Upama lawng te mu. A dangdang zong kha kha tikah tu auhhlut le a ṭhet hlut Republican le Democrat an buainak kha thil dang si loin khi Ukraine bawmhnak te hna cu an pahnih in ṭha an ti ko. Israel bawmhnak zong cu an pahnih in ṭha an ti ko. A dang cu zeidah um ti cun ah mah lawng kha bawm loin Mexico lei i uh, Tayamawin immigrant rak lut pawl khi khamnak tadaing pawl kan sak lai khi kha ti bantuk mu hi lei ah khin kan kal lo ti bantuk cun ramdang bawmhnak a tam tuk kanmah ram chungah ti issue pawl ah khan Democrat le Republican kha an rem khawh lo i khami an rem khawh lo ahcun tazung lung kan ti lai cu Ukraine bawmhnak te hna cun a cozah lahkhah pek ding te hna Israel bawmhnak te hna kha thlali thlanga kha e bawm khawh lo in an um. Cucaah a hnu bik ah a ram duhdawtnak he Mike Johnson nih khin la zeizong a siah tiin he atu ka chimmi kha cu a tawite a si. Anmah chungah khin an hnih nai e khatin a hnu bik ah ram caah a ṭhanak ding tiah Mike Johnson nih khin a pass si in ka hmu i mu. Cucaah Mike Johnson hi cu kei cu mawhchiatnak ka ngei lo kei nih cun ram a duhdawtmi pakhat mu a si tiin ka hmu. Cun khatlei ka ti ahcun Republican chung i extremist pawl ka ti majority bantuk mu khi bantuk mi tlawmte nih kha a si. Tu Mike, Mike Johnson a rem lo tu pawl kha mu Republican an dihlak nih an rem lo si lo ti kha ka tungtat ning ka hmuh ning cu si. Si si. Kei zong kha kha Christian value a bikin Christian value zong kha a ṭanh ning kha uar a um ngai. Cun khi America American value ka ti lai cu kha zong kha a ṭanh a dirhmun kha kei cu ka uar ngai le Mike Johnson kha atu thil a van ton tikah hin thlacam piak zong a hau tin kei cu ka ruah le cozah caah hin minung tampi America cozah caah hin thlacamnak kan nei hna le i thlacam mi nih cun i tu bantuk hi miphun a daw taktakmi le cucun zumhnak lei ah i Pathian a ṭanh taktakmi hna mi tlawmte amah bantuk i lang lenglang fianghlang bak i biaknak Christian value a ṭanh ngammi hi an tlawmte cang. Khi endangered species bantuk an si cang. Trump bantuk atu Mike Johnson bantuk i piat bak i a dirhmun a chim bak i Khrihfa zumhnak lei a ṭanh ngammi hi an tlawmte cang. Cucaah atu i bantuk te hna a van ton tikah khin hi thlacam piak a hau ti kha ka van ka van chim duh ve mu keimah zong. Si. Mah hi zawn te hi van kal law ko selaw Trump hi Trump kan hi ve hi atu ati a dirhmun hi tazacuainak kha tong peng i hi zeidah na hmuh ning si Trump cungcang ah hin atu hi election hna ah i tel kho lo ding tiang hna hin block khawhnak hnga ding hna khi a um maw? Nangmah na hmuh ning ah maw mah hi hi tiang tiang hna khi a si kho mi hna a si maw atu i atu i tazacuai lawng te an rianh mi zawn ah hin na na hmuh ning na van kan chim kho hnga maw? A si, Tamara President hlun Trump hi a si ko. Taya an suaimi hi pali a si i a hmuh a hmuh ji maw? Khami a hmuh ji tang ah khan a hmuh tuai te hna khi 92 a um. Khakha a si i tu hi tu chun zong cu New York ah chun nivui taya yung ah a thu ko kha maw khami Stormy Daniel he thu ah khan live in a caan caan ah caan ka ngeih cun live te hna zong ka rak zoh i ka rak rel i a hmuh nganmi pali a ngeihmi kha tu pakhat lawng hi taya an suai yung ah a to a tomi a si. A dang pathum kha cu yungching a ngei rih lo mu Georgia i uh, hauhsetnak cun khimi New York i a khun ngui kiksa cun January ni ruk Capitol i khami thil cangmi te hna atu atu i mi he pali maw hmuh ji pali a si i a si a chim a har ko. American hi cu khat lei ahcun taya ubari sumu yi an ngei taktak in ka hmu i an trial zong cu ka zoh i tlam a tling ngai ko tiah ka hmu. Zeizong a si ah an pakhat le mi te an chimmi cu thawngthlak hmanh sehlaw American Constitution ah hin thawng a tlami hi American tamara a si khawh lo ti ṭialmi um lo, clause um lo ti kha a si ve hoi. Cun khat lam ah zeitindah thawng a tlak ahcun tamara cu a ṭuan khawh lai, a ṭuan khawh lai lo ti zong kha khati el rak kha um ko mu. Cucu a si tikah upadi thiammi pawl zong nih ka kha constitution ah le fiang ngai in an rak ṭial lo cu maw kha kha a har ko. Zeidah a lawh lai ti cu theih theih fiang a har tuk ko ah ka hmuh ko. Si kan i lawm. Cun hei pe pe law law seh law putar cu an si i khatlei ah khin President Biden hi a dirhmun hi a ṭha lo ngai. A kum upa tuk, a fit lo timi zong um. Cun tu i Palestine kiksa te hna zong khi Democrat lila chung nih khin a duh lomi tampi an um. Cun Jew pawl nih khin Israel kha a ṭan taktak lo ahcun Jew pawl nih khin an ṭhohkhan lai lo i cucaah Biden hi a sung khawhmi a si. Cun khatlei ahcun a van ṭhatnak cu Biden tetdan ah hin thil buai ngaimi sipuai piat ciah ti bantuk khi a um lo. Sipuai hi punghman te deuh in a kal i hmingchiatnak nganpi a ngei lo kan ti lai cu. Asinain Rikauh cu thla nga thla ruk a duh rih i mah chungah zeidah a cang, a cang lai mu. Cun khatlei ah President Trump, President hlun Trump kan zoh ahcun amah supporter pawl cu solid ngai an si. Taya an suai deuhdeuh, a ṭhauhkhan tu cu an fek deuhdeuh, an ṭhauhkhan chinchin. Mah kha a si tikah khi a ṭhawng chinchin ve lai ti kha zong kha zumnak a um. Asinain khatlei ahcun amah Republican chung lila ah khin Trump hi cu a si khawh ti lo. Khi zei kan ti lai a cian a cian tuk mu ti pawl zong khin um. Thil pakhat te ka chim lai. Zahan ti ni cu kanmah Indiana State ah primary si khawh mu. Primary ah khin Republican pawl lawng nih an vote khawhmi Republican vote kan zoh tikah President caah Republican kusapiu ah a hau nan duh deuh ti kha a si i hmin pahnih a lang. Pakhat cu Trump a si. Pahnihnak kha Nikki Haley kha a si. Nikki Haley kha kan dung lawng kan dung lawng te khan a hnuk ṭhuat caah me me pia ah cun a hming a um rih. Mu kan nan theithiam ko lai. A hnuk ṭhuat cang na kha kha me an i thlak i a um nawn lomi Nikki Haley nih khan me tating hnatawng hrawng percent in 22% dengmang a ngah cu. Trump nih khan 87 point a ngah. Cucaah cun mi nih an tuat ning ahcun aw Indiana zong ah hin Trump hi a dirhmun a ṭha tuk lo ti kha an ṭialmi zong ka hmuh. Zeitiah cun a piang nawn lomi kha zeitindah 22% a ngah Republican chungah maw? Cucaah cun Republican Indiana i Republican chungah zong khi a Trump cu a si khawh bak lo ti zong khi an um men lai ti zong kha ruatnak a um. Cun tu hi independent in president a cuh dingmi pakhat a um. Robert Kennedy Jr. a si. Robert Kennedy i a fapa kha a si. Amah hi a lar ngai. Anih hi Republican, amah cu Democrat in independent a si nain a kal ning hi Republican hi tampi a lawh. Cucaah cun mi cheukhat nih cun anih hi Republican tampi nih Trump a duh lomi pawl mu Republican chung i Trump a duh lomi pawl nih Robert Kennedy Jr. hi an vote lai i Trump vote zong hi a kiam deuh lai khami chungah Biden nih hi a tai khawh men ti zong khi a tuattanmi an um ve. Mah kha a si i November ni nga a fiang te lai cu. Ka lawm. Si si si. Kanmah zong primary kha atu ra laimi May thla ni 14 ah khin vote ding kan si ve i Nikki Haley min kha a um ve tu hi le zia hi a chuah cang ṭung zia min an tar hnga ka ti ve le minung tampi cun an vote an vote ve rih men lai tu hi kan i zong tu ah ra laimi cu cawn in hnih ni ah khin vote ding kan si kanmah primary kha kan tuah ve lai. Siseh si tampi update na kan pek khawh le si kan i lawm tuk. Um, yang yang zei yang ne lo zei lo na na sound system tha cang maw? Ri um ma tu hi a lang kho rua lo. Asi cun uh, Pu Thawng Pu Van update hna kan nei maw? Pu Van nangmah caan man siseh update um lo lem lo ahcun. Update ka nei lo hi kei. Thawng te nei maw? Thawng na nei maw? Ai, ngei kan nei lo update. Kha van nan tial mi Jani ni cer timi kha ho ho van tial mi kha si. Alex nih van tial. Ka van update ko. Okay, okay. Jani ni cer chin dollar zakhat van ruan mi kha ama Pu Lex sinah lut le sila. Ka Pu Lex sinah si ani hi varong an tangka van thawh lengmang mi na si le kan i lawm taktak. Kut van beng ko hna usih mu man te hi. Kan i lawm kan i lawm tuk. Midang cio zong nih khan atu lio kan au kan au hnawh mi kan au hnak kar te kan au mi cu i Standard Army timi tuan do zong ah kan van chim cang kha. Standard Army hi kan dothlennak teinak hnga ding caah hin hawi dang Rakhine te hna, Karenni te hna, Karen te hna, atu Kachin te hna bantukin ṭhawn ve kan duh ko si an cun mipi hi mipi nih hin ṭhawn khawhnak hnga ding ah khan mi, mi, kan ralkap kut chungah a um lem lo. Mipi kut ah a um. Mipi mipi kan ṭhawn i kan ralkap hna kan dirkamh hi si le kan ṭhawng ve lai. Asi caah kan ṭhawn taktak kan duh hna teinak taktak kan duh ahcun Senate Army timi ah hin kut samh khawh zuam cio hna ti kha kan van tenh pah lengmang lai i remind kan i tuah hna. Tukum chungah hin Standard Army caah hin zeital nehnang neih tein ai tel khawh ve zuam hna usih ti kha kan van chim ṭhan duh. Siahcun yang yang na sound system cu a uak cang maw? Ka aw, ka aw nan thei kho ma? Thei ko. Hei. Okay. Sorry se tunai kha a hmai kha pakhat hmanh tong khawh si lo le tang ber le pi lei zong nan ka ruah thiam nak lai kan van nawl hna le tu ka van sak dingmi lai hi Pathian ṭhawnnak in timi hla ka si le a phuahtu hi Even Phir Ok si. Tuzan ah tuzing ah ka hin ka pa ro ding sia ro ding na rak kan ṭhut pi le na cungah kan i lawm tuk timi kha van chim chih ka duhmi si. Zaten thazaang la ṭin hna seh. Ka Sia saki hmang in ral teitu Pathian Jericho khua khualian ngan cu a tei minung ṭhawnnak le thil ti khawhnak ai tel lo Pathian ṭhawnnak hmangin Gideon nih ral a tei. David nunnak kha tuanbia cu ṭha tein zoh law a ral hna hmai zongah a thin phang lo. A ral hna hmai ah cabuai kha an hun i a ral hna hmai zong a zaam lo. Pathian nih a umpi. Joshua le a ralkap nih ai khua an do. Pathian ṭhawnnak lawngte cu a si. Minung ṭhawnnak le tuaktannak hrim ai tel lo. Pathian ṭhawnnak hmangin Joshua nih ai khua a tei. David nunnak kha tuanbia cu ṭha tein zoh law a ral hna hmai zongah a thin phang lo. A ral hna hmai ah cabuai kha an hun i a ral hna hmai zong a sam lo. Pathian nih a umpi. Khrihfa ralkap hna tho la dir cang tuah kan hmai Satan ral do ding a tam ee minung ṭhawnnak le hriamhrei hrimai tel lai lo Pathian ṭhawnnak hmangin teinak thantar kan thlai lai. David nunnak kha tuanbia cu ṭha tein zoh law a ral hna hmai zongah a thin phang lo. A ral hna hmai ah cabuai kha an hun i a ral hna hmai zong a zaam lo. Pathian nih a umpi. David nunnak kha tuanbia cu ṭha tein zoh law a ral hna hmai zongah a thin phang lo. A ral hna hmai ah cabuai kha an hun i a ral hna hmai zong a zaam lo. Pathian nih a umpi. Nan zate ca Pathian nih thlong chuah pek seh law. Siasaki siasaki tum kan hau ve ko pavan. Si ka pavan nangmah caan kan pek le nangmah Hello siseh. Se atu na hla bantukin Pathian nih nihin ni ah hin a kan umpi ko kan miphun hi. Zaam awk um lo, ṭih awk um lo ti kha nihin kan dirhmun ah hin a lang ko i Pathian sin tu ah biatak deuh in thla cam ko hna sih ti kha ka van chim duh ta i Dr. Ka van in hal ta la le kum thum reng lo kan kalnak chungah hin nihin ni kan dirhmun Kawlram pumpi zoh chih in zeitin thla na hmuh? Kei hna nih hin cun 2024 chungah hin Kawlram pumpi in kan ral cu kan tei ko la a ti chiapi cu. Nain ukhruainak tu khi cu takhan atuin kupiang yi kala khi cu zeimawzat cu a va rau rih lai e. Sihmanhsehlaw ralhrang taktak hi cu tukum hi cu kan lonh ti lai lo ti khin kei cu ka zumh ning kha si. Le nang na hmuh ning cun kan tei lai na ti ahcun zei ruang ah dah kan tei lai nihin kan kar hlan ning le cun a har deuh men lai ti i na hmuh zong a si le a har deuhnak kong kha van kan ruah le ti kha ka van in sawm. A si, kei zong tukum ah hi cun teinak kan hmu lai tiah ka zum ko. Ka zumhnak cu a chan pahnih pathum a um lai i pakhatnak ah cun PDF le EAO pawl mu Tainginta pawl pehtlaihnak a ṭha a ṭhawng chinchin i tu Sitsinyi pawl ah zong khi PDF le Tainginta KIA pawl le PDF KIA le KNU KNLA le PDF tuai in ṭha ngai i an kal khawhnak khi a kan teinak ding pakhat siah ka hmuh. Pahnihnak ah cun NUG Kakuai Wunji U Yi Mun nih kan dungzarh khat hrawng ah khan a chim. PDF tawhlan i PDF phuai sinak kum khat a sinak ah tu hi kan ṭhawng chin lengmang i kan ṭhawng i tu ahcun khuhkhan sit lawng si loin taihsit sin ding caah zong khi PDF pawl kan ready cang tiin a chim. Cucaah cun cu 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 mah lawng kha si loin tu Myawaddy taihpuai te hna zong khi a lang fiang ngai ko in ka hmu PDF pawl an an ṭannak. Cun Tayinta pawl le an ṭhawng chinchin. Kan nih CNF CNA zong khi tampi nanmah vaurawng bawmhnak he zong a si kan mipi tan kan ṭanrualnak in Chinland Council te hna in a ra i khi Chinland ah zong khi tunai ah taihpuai a ci a ce um lo nain phuaisi yi ti thawng yi ah kan ṭhawng ngaingai sin ka hmu. Cun Arakan Army zong khi kan zoh tikah mitu ah thok lak lam ah ka chim cang. Nahpah tah zong khi ting khawh dinhmun ah a si cang. Anauh paing taing sit ta nah chuk mu. Cu bantukin a um cang i ti kha si. Cun a pathumnak ah cun naingan taka nih ahohmanh nih khi Min Aung Hlaing khi kan cohlang a hlan ah kan cohlang lo tu kan cohlang ṭhan timi pakhat hmanh a um lo. Naingan taka sitmit hna khin a chiah. Tu a Taluk te hna India te hna zong nih khi an zoh i kanmah lei mipi lei zong khi tannak zong khi an rak piah cang. Upama ka chim lai. India nih khin kum thong hnih le kum 21 22 tiang in khi India nih Kawlram ah Min Aung Hlaing i tuahmi ding Yuikauh puai hi kan dirpi lai. A herh ahcun Yuikauh puai commission pawl zong khi tindan kan pek lai ti tiang in an chim. Kha Min Aung Hlaing nih a tei ko lai. Yuikauh puai a tuah lai. Amah tamara a tuan lai ti kha India nih an rak zum deuh a si ko ti a fiang. Kum thong hnih le kum 22 tiang. Mah hnu ah kum 20 thong hnih le kum 20 thuan thum hnu lei ah hi cun India nih mah bantuk kha pakhat hmanh an chim ti lo mu. Cucu a si i kha bantuk cucu upama pakhat lawng ka piahmi kha si. Cun tu i Kaladan Siman King te hna zeikim kha kha India ram i Rajya Sabha MP a simi Pu K Vanlalvena zong kha khi a Kawlram chungah kal i AA pawl he an va tong i mu kha bantuk tiang kha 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 Pu K Vanlalvena kha Mizo cu a si ko. Asinain Mizo a si caah a kalmi si in ka hmu lo. India ram i Rajya Sabha a ṭhethlut amat sinak in a kal i mah kha a fiang ngai ko India stand cu ti kha ka hmuhnak a um. Okay, cu pawl cu a si caah cun kei cu kan tei ko lai ti kha ka hmuhmi a si. Cun mitu ah khan Pu Van na chim i kan tei ko lai i Jakala ka kan phiat tan lai ti kha a si. Kei cu ka thin a phang lo. Tu ah hin Federal Democracy Charter Part 1 Part 2 khi ṭha ngai i ṭialmi a si cang. Cun NUCC nih khin Jakala phuaisi pung a chi khan upri zong khi ṭha ngai in khami Federal Democracy Charter khi khami i a chi khan in ṭial an timmi a um. Cu cucaah khami Charter a um hnu ahcun a chikhan upadi cu thil fawite a si ko. Cu hnak i a biapi le mi pakhat cu kan dung January thla ah khan K3C he NUG kha Tayawin in naingan yi hman chet pung tabo tu ni chet kha an thoh pian mi um. Khakha K3C te cun KIA a tel, KNPP Karen nih a tel, KNU le C cu CNF kha si. Khami kha khami chungah fiang ngai i a kalmi cu Min Aung Hlaing khi hlon a si tikah cun Jagal ah a tun ku pyong i a cozah a um lai. Tu NUG si ti loin. Cumi a tun ku pyong i a cozah cun tu hnak NUG hnak i kau deuhmi tainginta vialte telmi in kan phuai lai i cuma hnu cun federal democracy in kan kal lai ti kha a si caah hei cu kan kan tei hnu zongah khin fawi tein ram ṭha ngai cu kan ser khawh lai ti hi ka zumhnak a si. Ka lawm. Van nai lunghmuih maw? Na na aw na phih. Siseh, kai lunghmui bak. Cun uh, atu lio i Myori hrawnghrang uh, kongkau ah uh, sawchittu uh, dirhmun ah hin zeitin thla nan hmuh NUG nih timi kha a hal zia hmanh kan thiam lo. I sawchittu a dirhmun le uh, vei ah hin a thinlung he ai thleng kho si maw? Mipi lei ah a ṭang kho si maw? Asiloah cia ah maw a um peng rih ko hnga zeitindah nan hmuh timi te kha van kan ruah law tiah. A pakhatnak ah sawchittu khi tuhlan pi in NUG he alliance a si bal lo. Mipi lam i a ṭangmi a si lo i hlan ah 1995 ah khin Mane Palo ah KNU pahnih an rak kuai. KNU le DKBA timi kha si. Khami DKBA lei Bogda Bata Kayin a phoih i telmi kha si. Bu te a pungkantu Khin Nyunt nih a lemmi pawl kha an si. Khin Nyunt kuttang ah mu. Cun khami chung i a ra i DKBA chungah khan pahnih an kuai ṭhan. Pakhat cu DKBA UU in an kal. Saw chittu le a ho kha cu BGF Border uh, Border Guard Force mu. Khan Khin Nyunt tangah Kawl ralkap tangah khin rank ngei in lahsa zong an lak, ration zong kha Kawl ralkap nih an pekmi BGF ah um. Cucaah anih khi cu e, Kawl ralkap he a pawng taktak mi a si ko, Saw Chit tu khi cu. Cun khatlei ah Kawl ralkap he an pawng caah khin Myawaddy chaklei peng hra hrawng maw si, North lei ah khin Shuikukku timi khua pakhat khi Kawl ralkap nih an pek. Shuikukku cu Taluk pawl he an sak i casino he khai Hong Kong bantuk khin a um. Khakha Saw Chit tu umnak a si. Fian khawhnak ding ah. Tangka a ngei tuk tu hi ca phian online nguiling zong khi mah Shuikukku khin tampi an um ti kha si. Dollar tampi a ngah Saw Chit tu cu sipuayi in. Cucaah dollar tampi a ngah caah cun ralkap tampi a tu cheh khawh. Khi ka rian amyota sikdak nei ngaingai lo in mu khatin uniform ṭha ṭha meithal a ṭha ṭha a cawk khawh i tu khi thong sarih thong riat hrawng ralkap a ngei ah ruatmi a si. Cucaah cun khatlei ah KNU zong nih khin a har ngai. Pakhatnak ah Saw Chit Tu le a ho pawl kha Karen an si ve. Karen le Karen khat ding kha thil ṭha a si lo ti an ruat. Khatlei ah cun amah khi uh, an an ṭhawng ve ngai. Thong sarih thong riat ralkap a ngeimi cu mu mah kha a background si ti kha ka chim duh. Cun nikum in kha Kawl ralkap pawl an sung deuh ti khi a theih caah Saw Chit tu cu lu le a si. Taluk pawl nih khin khi Northern Alliance pawl khi Laukain dita a tingtir i Japhian pawl hninghninnak a tuah piak a tuahtir ti khi a hmuh tikah a ṭih maw si lai. Saw Chit tu nih khin a Kawl Kawl ralkap kuttang ah ka um ti lo. Lutlat ngai in ka um cang a ti thlali in thlanga ah khan a cinya independent bantukin a um. Kha tikah kan lung kan lung a awi ngai. Okay, so chit tu cu mipi lam ah rak ṭang lai kan ti. A ṭang fawn lo. A ṭang fawn lo nak kha atu a fiangnak cu lu le a chiah kan ti lai cu zeizong si ah a fiangnak cu tu kha Myawaddy kha an ting. An ting tikah khatlei nih khan Myawaddy i Kawl ralkap tatyin hnaya khun a seh nga a tlak i an tli. A hmanh hnit tara ah an tli tikah khan Sawchit tu nih a khunh kawng la in Myawaddy khua chungah a lut i Myawaddy kha ka va ṭhing a ti. Kawl ralkap pawl kha rawl te hna a va pek. Khatin KNU nih khan Myawaddy an va kap ding ngaingai le Sawchit tu le aho pawl Karen pawl khan si ve hoi cu. Cu tikah cun a har ngai i tu kha Sawchit tu kha lu le a chiah i Myawaddy chung kha zeitin maw a um. KNU kuttang ngaingai le si lo, Sawchit tu kuttang ngaingai le si lo. Cun khatlei ahcun Aung Zeya Sitsin Yi an ti i pi mah in khi Kawl ralkap pawl an ra i asinain dawn ah tawngtan kha an caw khawh lo. KNU le PDF pawl nih an rak an rak dang. E ta tampi an thi cang Kawl ralkap pawl kha. Khat bantuk khin a suk thui ngai i cucu mah tiang kha ka chim khawhmi si seh law maw kha kha anmah chung ah khin buainak tampi um ve ko. Pavan ai lim ma? Ai lim ai lim ko. Ti ma kha kha sawchit tu kha si kawl kawl ralhrang lei zong nih khan a a khi a neihchiah te pawl hna kha an hlat thlai cang ti ti zong kha si. Cun America cozah zong nih khan wanted bantuk ah khan a chiah cang. Va si kaw atu khi an dirhmun hi atu khi zeidah a lawh rih hnga hi pin hi timi khi zeitel na ka chimh khawhmi hnga maw? Cucun atu kanmah lei ah atu lio i kan Chinram ah van kir pah cang usih law atu i ZRA kongkau hi kan buai ngai ciomi hi kan lungre theih ngai ciomi kha a si le atu i sawchittu te kei cu an i lo pah ko lo hi maw ti hi ka hmuh ning hna an si le mu tu ZRA dirhmun hi le khakha a karlak ah ralkap le mipi karlak ah khan anmah zawn ṭang ka huih deuh khin khi lam an i sial ti bantuk in keimah pumpak ka hmuh ning a si kha cu le keimah hmuh ning le hi cu hi cu hi zawn ah hin teh an i lawhnak hna um maw cun atu zat ah hi teh an dirhmun taktak hi ralkap lei he hin an ṭang taktak maw mipi lei hna hin teh an ṭang pah ve maw a zi cem dah hi an ṭan hnawh chan cem si timi kha cun nin cu khan kanmah CNF le zong statement zong kha an chuah in rel tak ma ma kha kha khan fian cu van fiang pah ko an ṭial ning te kha cu van fiang ngai ko le mah cung cang ah khan nangmah tung tat chet mu kha kha van kan chim piak ding ka van sawm chih law law. A si. Mu saw chittu cu mitu ka chim bantukin DKBA in a rak kuai ṭhuat ṭhanmi Tingsing le pawl he a ṭuanṭimi kha a si ko i a fiang ko. Khatlei nih cun amah cung cu caan saupi BGF Border Guard Force kha a ṭuanmi a si i mu kha kha a si. Tunai te ah mipi lam ah ka ṭang lai cu a ti lo nain Kawl ralkap sin in ration te hna lahkhah te hna ka ṭhoh ti lai lo a ti. Cun duh bu chuk duh duh bu chuk Muji Su Win kha a va kal i amah zong kha a rak tong duh lo ti kha si thla thum thla li liam cang. Kha tikah khan a pungkan taktak lai maw kan ti tu Myawaddy case ah kha cun khami kha a si lo i amah ku cu deuh mu amah ku cu ṭhih khaih ding kha cu a siang lo i khati khan a um khat lam ah khatlam khatlam in hnaphet khuah in a um ti kha cu a fiang ko ti kha te kha a si a har ngai ko. A si ZRA konglam hi si chim a har ngai i asinain an statement pawl CNF statement zong cu ka rak rel ko tu zing ah khan mu. A fiang ngai ko a ka hmu na chim bantukin. ZRA hi an rak phuai ka in tampi ka rak bawm ve ko ka ti lai i nan nan bang bang deuh lai. Thong kha zakua 96 India ka phan ka hrawng New Delhi ah ka um i kha lio ah khan Churachandpur Lamka ah khin Kuki le Paite pawl he tiah an i that mi thong khat leng an thi. Lumyu i sitpuai kha um. Kha tikah ZRA kha an rak dir. Khaizak Song te pawl cun an ukatha kha Tonzang MP thongkhat zakua sawmkua ka pa te he MP a rak si ṭimi Z ZNC i MP Thang Lian Pau kha ukatha ah an va sawm le khatin ZRA kha an rak dirmi a si. Cucu New Delhi ah zong an ra ramdang in ral hriam hriamnam zeitindah kan ngah khawh lai Thailand lei in zeitindah ti te hna khi an rak ka hal. Cun Pu Thang Lian Pau cu ka u he zong hi classmate an si Manli te ka tuah sang sangkai ti an si kan rualpi ṭha ngai a si ko ka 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 pa he zong khi MP an rak si ti i mu amah cu kum no te a si ko nan Okay, mah ti khan ka rak theihmi kha a si i a hnu ah khin American ka phan hnu ah khin cu caan zong cu a sau tuk cang i a hnu ah ka theih ṭhanmi cu ZRA cu Rachanpur India leimi Manipur mi cu India ralkap MI pawl he an i pawng i India ram i BGF bantuk ah India cozah ralkap tang ah an um cang. Pu Thang Lian Pau zong cu India cozah nih ralkap pawl nih inn ṭha ngai an pek lungchung i tiang an pek timi kha ka theih ṭhan i aw a si maw ka ti a poi ka ti ngai. Cun kum thong hnih le kum 21 ah khin Min Aung Hlaing aana a ting hnu ah ZRA Eastern Command maw ZRA Gunsa Gunpek in EC an rak dir i cumi ZRA EC an commander zong cu Pu Thang Lian Pau i pu a si. A nupi unau maw i a unau pa a si ti khan ka rak theih ṭhan. Zeizong a si ah annih cu an policy khi an cinya chet ah zong khi fiang ngai i an chiahmi cu Zomi pyine dirh ding kha a si. Cucu fiang tein February ni nga thong hnih le kum 23 ah an statement zong ah khin fiang ngai an ṭial ko. Cun kum thong hnih le kum 21 December hrawng ah khin nama kha tai duh tai hmu he zong an atu le tu an i chawn i a hnu bik ah cun BGF mitu saw chittu kan chim bantuk BGF dirhmun kha kan co kan cohlang ko tiah kanmah nih kan chimmi si lo anmah statement ah khin a ṭialmi um ko February ni nga thong hnih le kum 23 ah cun Zomi pyine dirh dingah SAC nih hi rak ka bawm u kannih zong cu BGF Border Guard Force ah khin ṭha ngai in kan um lai SAC he kan ṭuan ṭang lai U Gin Khan Lian khi SAC Council ah Dr. Hmuh Thang hlan ah khan mu nan khanhmi zong hi kan kan lawm ngai ti kha an statement te hna um ko. Cucaah cun a fiangmi ko cu a si. Zeizong a si ah policy an i bang lomi kha a si ko. Cun khangak i a thuk deuh kan chim ahcun Zomi pawl nih khin ka hmuh ning ah kum thong hnih le kum 14 Kawlram census mu takhawng sayin kauh zongah khan Chin kan si lo ti pawl kha an tam tam tampi an um an dihlak cu si lo. Cucaah Chin code ah khan 400 i thok kha si. Chin kha Chin Lumyo cu phun 53 a um maw? 401, 402 an ti kha kha Chin kha cu 400 ti khan 440 453 tiang an si rua kha ti khan a um. Khami chungah khan Chin kan si lo a ti i other timi ah khin Tainginta phun riat si loin number pakua 914 ah khin a cha lu myu mya ti ah khin Chin zong si lo Kachin zong si lo Shan zong si lo ah Rohingya pawl he khin code number 914 ah khin Zomi ti khin an va tial ve. Kha bantuk kha ka chim duhmi cu feeling ngaingai khi a Chin kan si lo Zomi kan si ti khi feeling khi a ṭhawng ngaimi an si. Cucaah cun Zomi pyine kha ti khan an tim. Hi lam ah Chinland Council CNF nih le Chinland timi cu Chin pyine atu Chin pyine le a pawngkap i Chinmi umnak vialte Chinland kan si ti ah khin cu policy kha a clash cang ah khin ka hmuh ko mu. Cun a si a tawi zong i kan chim ahcun BGF kan si ti cu anmah nih statement an ṭhumhmi zong khan fiang ngai i rel khawhmi a si ti kha ka hei fiangter duh i ka hei chim duhmi si ka lawm. Hmm. Si van fiang ngai kan i lawm. Si BGF si tu lio cun karlak i a kan play deuh kan ti cu kan ṭawl hlan i kan dothlennak a kan anmah policy dothlennak policy si loin anmah anmah policy tein kan dothlennak hi ralkap le mipi karlak a kan play tinak khi a si deuh ko tin ka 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 hmuh ve ning ka si i na van chim zong a fiang pah ko. Cun ni chun CNF statement an chuahmi zong kha kan rak rel cio ṭheo lai kha khan van fiang ngai tu na chim ning kan rak tu i a langh ning khi a van si ngai ko ka hmuh ve. Pu Thawng le Pu Van te kha comment zong siseh biahalnak zong siseh nanmah a neimi. Hei, Pu Thawng si lo, mah van nol la o. Baya nak ro hon leo ah hin cin bia phun tling hi ro kho se. Ro atu nai kong he pehtlai in ZRA le BGF kong kan van chim rawl rawl khan atu Chinram kan dirhmun in van pehtlaih ter awk ṭha ngaimi cu CDF hriamtlai phu phunphun in kanmah mi chungah rak lut hlah u kanmah mi ah ral nan do kho lo e hei ti bantuk fiang deuh in chim ko lo cun cheukhat cu AA he hmunkhat ah a dirṭi kan si ti i vei ah ralṭha ngai nawn i biachim hmangmi hna kha an um. Statement hin ral tei he aa tei ai timmi an um. Kei ka bia hi fak cang lai hi pin hi cu vaurawng ah hin ralkap 45 nei i Chinram vialte a hui dih ding phun in statement hna chuah. Khi bantuk minung hi kan tam cang. Le cu kong i ka van hal duhmi cu zeidah a si ti si cun hi hna Phoih tete hi vei ah Min Aung Hlaing nih a kuat kong lak riangmang in kha vei ah nannih le kannih hi kan rem hna lah vei atu ZRA le sawchitu bantuk phun sui kan i pek hna la ngun kan i pek hna la hei ti bantuk phun khin ti khawh zong hi kan si i hi kan dirhmun zawn te ah hin nangmah na hmuh ning thil a cang kho mi mu khi nangmah nih na hei hmuh khawh mi zeimaw zeimaw naingan lei zong te tlawmte nan pe va kan pe piak te lo ti zawn te kha hi hi Min Aung Hlaing nih a kuat kong lak riangmang in thil pakhat khat a tuah khawhnak lam um timi zong hi phan lo awk pha lomi dirhmun kan dir. Ma cucu pakhat le keimah biachim lio lo ah kan peh thluahmah ko lai i NUG dirhmun hi nangmah na hei banh khawh tawk kha si ko lai i ralkap minung cu tampi an nei ti cu kan fiang. Le hriam hi cheu hnih chua cheu khat tal an zalh kho cang hnga tiah na ruat el maw? Zeitluk fang dah timi pawl kha te. Mah kha te kha NUG hi mi tampi nih cun mawhchiatmi kan um nain ngaingai te ti si ahcun hi naingan chia ramleng ah hin anmah bak nih dawh fek ṭhup nan kan dirpiak cu mu ramleng vialte hi cawl kholo bak in Min Aung Hlaing ramleng ah NUG nih a tuahtu bak si caah ram chungah tlawmpal te hriamnam thazaang kha duhning cak lo hmanh si lo ti le atu tiang teh hriamnam zeidah an lawh timi te kha cun Shan Hmyo hi an rak na ṭhuat ka khan cun kan rak na bochan tuk hna. Ee, Kawlram pi bak hi an kan lak piak ko lai hi teh hi hna rawl hi teh ciammam kan ti le an duhmi ti an kal le bup ti an dai ko tu hi. Le hi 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 hna phoih pawl hi Shan Hmyo lei biatak te ral tung pawl hi atu Yakhain ram ah khin AA he khin an a bawm hnga maw? Kan thei kho ti lo khi khi. Zeidah an lawh hnga? Nan theih khomi um el maw? Cun Siamhmeuh pawl hi hitin maw an daih thai pawl ah statement patling pi Kawlram luatnak ding caah kan i zuam ti statement special chuah i hei ti daih thai ding maw an i tim ko hnga? A ruang cu nan theih pala tiah ka zumnak cu anmah lei zong ah khan NUG lei lutlai pawl zong kha a va kal chuak lumi kha an um len le kha ca khan zeimaw tal kha nan theimi um maw timi kha a donghnak a van tam pa lai natein short to the point an ngah ko ca khan te a donghnak i ka van peh duhmi cu lang kan hnulei nangmah na ṭhut zan ah kan hal hrimhrim te la ka timi si caan in rau nawn a kal cang na tein K3 K3C American နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး nih a tonmi hi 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 tlangcung hriamtlai phu tuanbia ahcun kannih nih kan hei cuanh khawh tawk cun thil ṭha taktak le thil ngan taktak kan hei ruah le zei a va cang te la dik cu ruak cu kan thei lo le ti hi hi zeitluk in dah thi zo hmuh a um khomi si zei bantuk dah si timi kha te kha ka van halmi tampah le nangmah na thiam ning hoi pon ti ha kai lawm. Aw ka lawm Pu Thawng halnak ṭha tukmi a si. A tawi khawh ningin let ka hei zuam lai i hitin ka hei thawk lai. Zumlopi in kan Paletwa i ralhrang sakhan pawl kha AA nih an do, an kap. Ralhrang pawl nih le vanzam in bom an thlak kan mipi an har ngai. A hnu bik ah thlakhat thlahnih hrawng hnu ah khin Paletwa i ralhrang pawl sakhan kha AA nih an ting dih. Cutikah cun AA nih Chinmi an kan hal maw? Paletwa ralhrang pawl kan kan do lai nan nan siang maw tiin an hal an hal ka thei lo. Cun CNF sinah an hal maw ka thei lo. An hal ti an kan hal ko ti zong ka thei lo. Zeizong a si ah official in anmah leader pawl i an chimmi khi refer a ṭha bik in ka zum i Buchuk Thun Myat Naing nih AA pawl nih Paletwa an ting khawh hnu ah interview ah a chimmi kha ṭha ṭha ka ti ngai. Kannih AA pawl nih kan tummi cu kan tumtahmi cu ULA nih kan tummi cu Min Aung Hlaing ralhrang umnak hmuahhmuah kan kan lak khawhmi cu lak i ralhrang pawl khi hmun kip in do khi kan kan tummi a si. Chin kan ti lo, Shan kan ti lo, Yakhain ram ah kan ti lo. A remremnak ah a si khawhnak hmun ah kan do lai ti hi kan policy a si. Paletwa i ralhrang pawl kan lak caah kan ting caah Paletwa kan kut tang ah a um cang ti statement pakhat te kan chuah nan hmu maw a ti i cu bantuk kan chuah bal lo a timi kha a Thun Naing a ka rori nih a chimmi si tikah khan a hmaan ah ka pom ko a ṭha ka ti. Khakha tu dothlennak lio ahcun mi zakip nih ṭawhlan i a tuahtu nih kan pom ding ah khin ṭha ka, ka ti tukmi a si. Kan Chinland lei ah ka kir ṭhan lai i Tidim rak do hlah, Falam rak do hlah, aa Thantlang kha do hmaisa law ti kha zei biuha a si ti khi ka ruat khawhmi a si lo. Tu zan a hmailei ah zong kha ka chim cang. Ralhrang pawl Chinland i ummi cu kan do khawhnak lak a fawinak in kan thok lai i ka hmuh ka hmuh ning ah mu CNF CNA ka ti lo mipi ralkap nih ka ti lai. Mipi ralkap nih kan tumtah dingmi cu a si khawhnak hmun ah kan ting lai i kan ting khawhmi kha kan ting lai. Tu Rih te hna khi Lai Lenpi te hna mu Khuamawi Tibual Taingen a chetcha cha fawn tat khuai tat khuai an umnak te hna kha kan ting lai. Cumi hnu ah tat jin kan ting lai i cumi hnu ah biuha kan ting lai mah kha tawhlan yi i tabo tabau a siah ka hmu. Cucaah cun Chinland chung i ralhrang pawl cu AA hmanh nih ralhrang umnak cu an rak do ko. Cucaah kanmah Chin ralkap nih cun a CNDF a si zongah PDF Zoland a si zongah a remnak hmun ah khan a ṭhanak hmun ah khan do ding a si ko tiah ka hmu. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in khatlei ah ah mah hi cu kan ram a si. Hika ram chungah rak, rak, ral rak tuk hlah u ti bantuk kha cu khat lam ah cun dalan maw dalan thinlung maw a si lai ti zong khi ruah khawh a si. Khatlei ah cun ralhrang pawl a humtu deuh maw kan si lai ti zong kha ruat khawh a si ko. Cun khatlam ah khan mipi an ra an re thei tuk lai ti cu mipi cu hmun kip ah kan re thei ko cu teh. Cun tu bantuk ah tu ahcun A biuha te hna a ṭha ṭha kan mipi ralkap nih cun an theih cang, an thiam tuk cang i cucaah kei nih cu confident kan ngeih ngaimi cu CNDF zong a si ah PDF Zoland zong a zeizei a zei CDF Thantlang Hakha si zongah biuha ṭha ngai in an ting khawh ding ahcun ka zumh ko. Biuha ṭha ṭha zong khi an ngei lai tiah ka zumh. Cucaah cun pu pawng in a ting khawhnak cu ting ding a si. Kha lio ah kan ram kan myone chungah rak lut hlah ti bantuk kha cu thil ṭha tuk a si lo. Pu pawng sawngritnak kha a ṭha deuh lai tiah khin keimah nih cu ka ruat ko. A si. Mah bantuk kha kan kuai ahcun Min Aung Hlaing caah cun a kuat ṭha ngai zong kha a rak si lai i Chinmi duhdawtnak in thinlung kau ngai kan neih cu a hau lai ti ah khin ka zum. NUG dirhmun hi a ṭhawng chin lengmang ko. MOD, Ministry of Defense lei hi thukpi in ka theih lo nain uh, tu cu ralhrang pawl sin i letnet tampi ngahmi zong a um cang. Cun mitu a hmai hlam ah ka chim cang i EAO, ethnic uh, ethnic ERO zong kan ti lai cu Ethnic Revolution Organization pawl KNU uh, KNDF pawl KIA pawl he pehtlaihnak PDF pawl khi a ṭha chin lengmang i Federal Wing ti bantuk maw drone te hna khat bantuk kha KNU, KNPP, CNF he tuai in a ṭha ngaingai in an tuah cang i an ṭhawng chinchin. Tongpong hnapong maw an pek khawh cang ti cu ka fiang lo nan tampi a hlannak cun PDF pawl khi letnet pawl ṭha ngai an sin khawh cang timi kha ka let khawhnak si seh law. Cun Shan Myauk kha a si kan rak hmiolit ngai an a hmaisa ah Taluk nih a lem i a lem khawh lo. An i ṭhuat ṭhan. A voi hnihnak ah cun Taluk nih khin Haigen an ti i Haigen Hotel ah khin he tiin pressure a pek tuk caah khin ceasefire an tuah sawhmi si ah khin ka, ka theih ko, ka hmuh ko. Cucaah Taluk khi a biapi ngai kanmah ṭawhlan i ahcun. Cucaah cun khi tuanbia tampi zong um. KIA pawl sinah zeitluk in influence an ngei mu khakha a si caah Taluk nih he ti i pressure he ningchan i a tuah caah Shan Myo pawl nih khin Haigen tabaw tu ni chet kha an rak let hmat an thu rih ko tiah ka hmuh. Khatlam ah cun an duhnak an ting dih cang ko cu teh. Ta'ang pawl Palawng pawl nih an ram an an ting dih. Kokang pawl MNDAA nih an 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 ram cia kha an ting dih cang. Cun thlang ruk ral an tuk hnu ah khin an nemi ti sauh zong cu a hau. An an khua an ram rem a hau i cucaah cun Haigen tabo tu ni chet zong cu an lehmat an thu ri ah ka hmu ko. Zahan ti ni tarin kan thei ahcun Kawl ralhrang nih a miau in letnet G an kapitu zong khi an Ningchanyi zong cu a bruk khawh men ti kha a si i kha ka hmuh khawh ning cu a si. Cun Myaopai ni naung tlung phoi i telmi AA nih cun Haigen tabo tu ni chet cu lehmat thu ko nan in Yakhain ah tu tiangin a kap ko cu teh mu. Cucaah cun a fiangmi cu a kal cuahmah ko tawhlan i cu an an tuah ko lai. Taluk nih pressure a pek tuk caah tu khi cu ceasefire an tuah hri ah khin ka hmu. China influence in ka hmu. Cun na halnak kha K3C le American ram i နိုင်ငံခြားဝန်ကြီးဌာန i counselor mu khami Derek Chollet an i tongnak kha a si. A biapi ngai, thil ṭha ngai ah ka hmu. Kan dung ah khan American budget ah khan a tipiu a si i Burma Act ah khan dollar million 121 kha pass a si. Mitu ah Ukraine Israel pawl bawmhnak ah khan khami a tel i Kawlram zong cu Burma Act kha 121 million a si. Khami chungah 25 million dollar kha technical support and non-lethal assistance minung thihnak si lo meithal a si lo a dang non-lethal assistance pek ding EAO pawl ti kha 25 million dollar a si a tam ngai kha kha tu kum i a thar a si mah caah cun mah kha zeitindah pek ding zei bantuk kha pek ding ti khi biaruahnak an ngei si ah ka zum. Ka, ka tel lo i anmah nih an chim lo caah zei ka zumhnak lawng khi ka chim khawhmi a si. Cun Derek Chollet hi American နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန cun a biapi ngaimi a si. Kan theih bantukin နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး cu Antony Blinken a si. ဒုနိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး um ဒုလက်ထောက်နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဝန်ကြီး paruk pasarih an um. Anih hi cu counselor a si i a canpi pukku. Cun အထူးသဖြင့် special in East Asia, Southeast Asia lei Kawlram caah cun amah khi policy maker a si. Amah nih K3C, KIA, KNPP, KNU le CNF leader pawl he an tonnak mi kha thil ṭha ngai ah ka hmuh. Mitu i ka zum ning ahcun dollar million 25 kha zeitindah bawmhnak pek khawh ding a si lai ti kha an chimnak ah an chim si lai tiah ka hmuh ko. Cucu ka let khawhnak siseh law ka lawm. Lo, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Dr. Boy. Ca. Si sian sian lei kong kau kha van hal chap ve ning law atu sian hmioh li kha cu ti na van chim thlu le atu i naite i SSPP le RCSS ti ma si ma kha kha ral ralhrang kan do ve cang lai an timi kha a statement an van chuahmi kha kan rak hmuh cio le kan tha nuam ngai le Hi hna cu khakha kan teinak hnga ding lei a van naihter ngai tu ah khan ka hmuh le mah hi zawn mah hi teh zeidah na hmuh ning si ral he an do taktak hnga maw? Cucu annih le hi teh Sian ram kongkau kan thei lo ngai kin ka thei bak lo le Sian hmioh ti lawng kan theih le ani Sian tawng pai ma deuh ma an si hna ma maw? Hi an tuning pawl khi tlawmpal na van kan chim fiang kho hnga maw? Cucun dothlennak an teh zeitindah an umtuning hi si hnga ruahchannak an kan pe an kan an kan neihpi kho maw ti hi van in hal ka van duh. A si. SSPP timi an si i a si Shan ram ah khin a phuai tampi tampi an um le a buai ngai ve ko. Shan ram ṭhiamṭhiam ah khin pa-u an um i pa-u zong cu phuai hni an um. PNO le PNLO maw? PNO PNLO kha khi Nyingchan i a lak pawl an si. Kha bantukin an tu BGF phun deuh i a um pawl an si. PNO pawl kha tawhlan i tuah pah bantuk ṭhiamṭhiam khan a um i si SSPP le anmah arm group kha SSA an ti i cun hi lei ah Shan tawng pai ngaingai ah khin Yoksek pawl kha an um fawn mu. Cun Wah pawl an um khat khan an um i tu SSPP hi cu ralkap thong hra hrawng an ngei an ti. Cun anmah khi NCA lethmat thumi kha an si caah tu tiang in ralkap ralhrang pawl do lo i a ummi an si. Cun tunai ah khan zeizong a si ah ti an zoh i hitin cu NCA lam in cu zeitin hmanh federal democracy kan kal khawh lai lo an ti i cun khatlei ah keimah ka zum ning sawsawh ahcun ka zum ning ah kanmah lei mipi lei hi kan ṭhawng chinchin i cucaah cun zong cu a si lai. Cucaah cun kan ṭawhlan cang lai ti kha kan dung zarh khat zarh hnih hrawng ma si maw khaka khan ani kha ka chinchiah ti lo i an rak cinya chet an thohmi kha a si ko. Mah kha tampi kan let khan ding a si. Annih kha Shan Myo kan ti lai i Shan SSPP cu kan theih dan tikah Shan a le paing hrawng deuh ah khin kan chiah lai cu mu. Shan tawng ngaingai ah khi cun Wah le tu bu Yoksak pawl kha an um mu. Shan a le paing pa u kiang pawng hrawng ah khin ummi an si. Kan i lawm. Keimah keimah pakhat dak hra bawi. Oh, okay. Sian chungah hin Danu kan unau pawl hi hriamtlai an um ve maw? Ma cu pakhat ma cu an konglam ka thei bal lo i cucu pakhat. Cun Sagaing Ṭaing i Bunaka dirhmun hi atu hrawng hi zeidah a lawh? Ma cu vun kan ruah kho law. Danu khi an miphun an tlawmte. Cun Danu khi ka theih ning ahcun anmah i concentrate i myone bantuk mu khi an um tuk lo in ka thei. Shanpi ne ah khin TNLA kan ti lai cu Ta'ang Palawng khi myone pali nga maw solid ngaingai in an um. Cun Pa-u kan timi zong khi Ṭawngji in a hmailei peng 16 hrawng ah Hopung Sisaing ti pawl khi a um i myone pathum pali khi pa-u lawngte solid ngaingai in an um ve fawn. Cun MNDAA pawl cu chim ti loin maw wa pawl. Cucaah Danu khi kha bantuk i myone pakhat maw khi ti Danu khi nganpi an umnak khi um lo caah khitin letnet kain hlan i khi ngaingai khi an tuah hrih lo in ka theih ka keimah ka ka, ka theih ning ah a si mu. Bunaka kong hi si chim cu a nuam lo ngai. Anih khi fiang ngai i chim ahcun li hlaing tama deuh khi si. Cucaah khin live te hna khi tampi a hluan tikah mi nih khin a hlan ahcun a thin ci ngai kha a rak si. Keimah zong ka rak tel ve ko. Ah hi cu mi mi pakhat cu a si ka ti i asinain an thu le an zeilo thu khi fiang ngai theih tikah khin zeihmanh pi khi a rak si lo i li hlaing deuh i online tawhlan i tama deuh khi a si ti, ti seh law a tawi zong in mu. Cucaah cun khi NUG he zong khi pehtlaihnak um lo in khitin amah in ṭanmaraw pakhat khi a ṭhawng i khati khin a um ve ko. Tu in cu tawhlan i ngaingai taihpuai a phaw sawng le a ral a domi zong khi kan thei lo. Mah ti tiang kha ka chim khawhmi si seh lo mu. Pakhat sivan hal chap si kan caan man kal pah thluahmah cang le. Atu nang hi India lei he pehtlai hin so NUG lei kap tuanvo zimza thong nai khin tikah nangmah na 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 tuanvo nak zawn hin rian rian nai khinnak zawn hin te i na van mipi theih awk mipi sinah chim awk na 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 tuan chuahmi mu thahnem santlaimi hna a um maw lam hna khi nan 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 ti khawh deuhmi hna khi um maw mipi van theih piak awk van theihpi ve awk khin hna khin nangmah nangmah na zawn na rian zawn ah hin cucun India cozah hi teh hi kan ram ah hin ṭanhmun a ṭanhmun hna dirhmun hna hi tlawmpal tel tel ai ai thleng maw cozah hna mipi lei kap hna ah hin zeitel a lung hna um deuh maw timi zawn te hi van hal ka van duh. Ka lawm a si. India lei ah khin NUG Nainganchai thana in khi ṭuanvo la dingah keimah le ka hawi pakhat khi khiah kan si. Asinain kannih kan ṭuan ning hi silent diplomacy kan ti lai cu mu. Silent deuh i ṭuan khi kan si tikah mipi sin i lang lang ding khi tampi cu kan chim khawhmi a tam lo i asinain ṭha ngai in India cozah nih zong khi an kan cohlang ko. Pehtlaihnak ṭha ngai kan ngei ko. Asinain a poinak pakhat cu kan theih bantukin India i tu i acozah a simi nih khin e kha bantuk Kawlram khi Kawlram chungah amah interest a cu a miat khi tampi um ve tikah khin Min Aung Hlaing deuh maw kan kan sinah kan ṭang maw a ṭha deuh lai India caah maw mipi lam maw ti khi an tongtat ve lio a si. Cucaah cun a mawh zong ka chiat lo mah kha cu anmah an, an tuat ding kha a si ko. A pakhat a fiang ngaingaimi cu kanmah mipi lam kan ṭhawng chinchin i teinak kan hmuh chinchin ahcun India nih khi cun kanmah mipi lam ah cun a ṭang ko lai. Tu zong hi duhsah tein mipi lam kan kan thawngnak kan ngeih tikah India lam interest khi a tam ngai ko tiah ka hmuh. India lawng si lo Taluk zong cu mah ṭhiamṭhiam kha cu a si. Cucu tu hi cu kan kan ṭuan cuahmah lio a si. India cozah mipi nih thauhkhannak ngah ding in khe ti kha mah tiang kha ka chim khawhmi si seh law ka lawm. Siseh, cu kan i lawm. Pakhat te van hal chap ka van duhmi cu Atu ralhrang hna hi ramri hrawnghrang hin ral an van sungh tikah hin India an zaam, Bangladesh hna an zaam, Tuluk ram hna an zaam ti bantuk si i mai hi ralhrang lei nih hin hi bantuk nan ton ahcun nan zaam kho, anih nih nan chawnh hna lai ti bantuk khi maw an rak chimh chung hna hnga? Culo blind bak in maw anmah himnak bak ah hin anmah ralbawi hna nih nawlpek hna an zaam hnga maw ti hi zeitel chim awk na kan theih mi ma hi kei ka thei bak lo hi. Aw khatlei ahcun a si. Protocol UNO ram pakhat le pakhat kha kan si tikah protocol te kha a um ve. Kan kan pawngkap ram i mi a harmi kha a har ton tongmi ralkap lawng si lo midang zei paoh kha lut khawh a si ko. Lut khawh a si. Pakhat lawng kan tatchet um cu hriamnam keng ding a si lo. Hriamnam keng lo i a rami paoh cu kha ha an rak let khan ding cu a si ve ko. Kan nih Chin ram zong khi ralzam tampi kan kan kal ko khi mu. Kha khi a si i kha bantuk khin hriamnam an keng lo chung ahcun khi ti khan protection cu an rak tuah ko ti kha pakhatnak a si. Pahnihnak ah New Delhi ah khin Min Aung Hlaing i Tanjung a um rih ko. Tu tan amat ji um sit tan hu um mu atu in win an um mah bantuk khan an le pat tikah kha pawl he khin pehtlaihnak ṭha ngai cu an ngei rih ko tiah ka hmu ko. Cun India ram Bangladesh ram, ram pawl nih khin Kawlram ralhrang pawl kha uh, ralhrang a sual ngai kan nih hmuh cu sual ngai si hmanh sehlaw khi meithal keng lo i an ram chung an rak lut ahcun dukha te khan si ko mu khatin khami in an rak cohlang i an rak tuah ve mi a si ko tiah ka hmu ko. Se sinai khan na va tlung le Kawlram vanlawng i Lengpui airport pawng i ai ummi zong khan na va hmuh ve theo lai. Se se ka hmuh. Kha zeitin dah an tuah lai timi kha na thei mi um maw? Zeitin hmanh tuah khawh sin ka hmu lo mah pawl khi cu an thir thirchia zuarnak an zuar lo ahcun zeitin hmanh tuah khawh si tin ka hmu lo. A cuai hen zuar lai cu. Oh, cu ka ti khan Kawlram nih maw an va lak te lai maw maw tin kha tin an va sim tawl te lai maw tin ma kha zong chia ngai khan ti khan a um i ningzak ngai ningzak ngai zong ka si kha ma kha kha mu le Si a ruah awk ka thei lo asinain New Delhi i Min Aung Hlaing pawl i military attache pawl nih India he khi an ruat lai i khati khan tanshin hi an tuah ko lai tiah ka zum ko. Mm. Si. Si kha kan i lawm. Si kan kan biahalnak na kan si na kan leh khawh thluahmah i ka iang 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 na te van hal ding na nei ve maw? Nei lem lo Dr. Michael lo. Van chim ve ko tlawmpal tal cu. A chim ding cu ka thei lo natein atu ka pa ro ding sia ro ding bantuk kan neihmi hi Laimi kan van ṭha tuk timi belte kha van chim ka duh. Ruang cu tu ah ngakchia va hal zong in zei paoh hal hmanh usih, upa va hal zong in hal hmanh sih, um, mipuar hrang va hal zong in hal hmanh sih law a zei paoh kha zaangdam tein an kan leh khawh dihmi hrim khi upat awk a tlak taktak kan i lawm tuk. Hmailei tu ah Pathian nih nunsaunak le ngandamnak in chap chin ko seh timi kha van chim ka duhmi si Dr. Bawi kai lawm. A lawm tuk, a lawm tuk. Si si si. A tlangpi in kan hal duhmi, kan van theih duhmi update cu nawi kan pek khawh dih nawn i hopo mipi zong nih theih in van duh cio mi tu lio kan dirhmun kan sining kha sile kan i lawm ngaingai. Lungtap mi um ti maw sia Pu Van le Pu Thawng? Keimah sai biahal ding kha si lo in te. Tuzan i kan tlang au chan hi Standard Army ca kha si i bia kan van ruah tikah hin bia a van lum tuk ah hin kan philh pah tawn mi kha lo le kha kha philh hlah uselaw atu peh thluahmah in kan au rih lai. Ralkap ṭhawng kan miphun nih kan neih a hau timi kha philh lo tein ka van in cah ṭhan hna. Cun kan hnulei ah khan a chim cu ka chim cang i keimah chim hna cu zeihmanh cu si lo nain Thlantlang kan ram, kan khua, kan myo a kangh tikah aho paoh Thlantlang, Halkha, Falam, Mara hi minrat zeizei ti loin kan ngaihchia dih. Hi cu kan i fiang dih, kan zate in kan ngaihchia dih. I atu tan ah Thlantlang le Halkha lak hmasa loin myone dang ah nan kal timi hi a um pah lengmang. Nihin ni tiang a um peng rih. Hihi cu ka rak chim cang bantukin nangmah le keimah rian a si lo. Ralthiamnak a cawng bakmi, lehṭuaih zong in a tuah bakmi, uh, training zong ṭha te i a awng i a kaimi, a kai i a awngmi, kum 30 reng lo dothlennak a tawl tham cangmi nih Hitihin cuka zawn in kan luhhnawh hna a ṭha, cuka zawn in kan kal tanh hna a ṭha timi an suai ning kha nang le kei nih el awk a um loin ka hmu. Pom ko hna usih. Cucu midang nih an tuahmi si lo. AA nih a tuah kan pu Doctor nih a van chim bantukin AA nih Palewa an luhhnawh lio ah ahohmanh an kan chim lo. Ralhrang kha an do ko. Ahohmanh kan holh lo. A ralhrang cu pei nihin cu kan doh cu kan ti ko. Cu bantuk cun kannih chaklei zong aho dothlengtu ralkap paohpaoh nih ralhrang cu luhhnawh kha siang dih ko hna usih. Cuka cun nan ti hmasa lo e, khaka in nan ti hmasa lo e ti kha nangmah le keimah rian si lo. A cawngmi an um. Ṭha tein amah bak a lutmi hriam ai tlaih i nunnak thap in hmai a kalmi an um. Anmah nih an ti ning kha nang le kei nih cun cohlan khawh kha i zuam hna usih ti kha uh, sawm kan duh hna. Mah vial si ko seh aw. Kai lawm kha. Lo lo. Si. Uh, si donghnak te pakhat te tuan deuh na biahram thok ah khan uh, Hun Sen si ko lo mu cu nih Aung San Suu Kyi ton ka duh ti i a nawl le Min Aung Hlaing nih cun a yes pah ko nain uh, Zaw Me Lung nih khan a van no ṭhan ti bantuk kha a si le mah kha zawn te kha ki poih ngaingai ah khin ka hmuh ka hmuh le mu mai hi Hun Sen cu tutiang ahcun ralhrang hna i an hawi bantuk ah khin khi anmah khi an hawikom ṭhing bantuk khin hmuh le ruah pah khi si i keimah pumpak ka hmuh ning zong ka si le kha kha zawn te ah hin anmah ralhrang lei karlak hna ah hin ralhrang lutlai lei karlak zawn ah hin teh tabaw kuai lo i hmuh ti bantuk hna hi um pah in na nang na hmu maw? Cun teh mah hi nih hin impact mu Hun Sen cu tu Asian lei hruaitu pakhat si tikah mah hi nih hin Asian hmuh ning ah hin Kawlram dirhmun hi ralhrang dirhmun hi impact a nei hnga tiah na, na ruat maw ti hi van hal ta ka van duh. Ma cu pah cun takṭha vai kha Thailand cozah atu lio i Thailand nih Kawlram cung i a thinlung put ma cu van kan peh piak chih te law. Okay, Hun Sen kha a si. A biapi ngaimi a si i Cambodia i dictator caan saupi a ṭuantu. Cun nikum ah khan Wunji Chuk Tamara kan ti lai cu kha cu a ṭum cang i a fapa nih a rak ṭuan. Tu cu Senate a ṭhet hluttaw ukatha a ṭuan ṭhiamṭhiam rih ko. A strong man a si rih ko. Khakha Cambodia kha ASEAN ukatha sinak a si lio ah khan amah kha ukatha a si ASEAN ram ram pahra ah khan nikum maw kum hmaisa maw Kawlram zong kha a rak tlawng. Khami ah zong kha Min Aung Hlaing te sinah ah Aung San Suu Kyi ka tong duh a ti tonnak an rak pek lo. Zahan ti ni ah khan Min Aung Hlaing he Zoom meeting an tuah i Kawlram, Kawlram lam Min Aung Hlaing te nih cu thuthanh an chuah lo. Asinain Hun Seng Son nih khin Twitter ah a ṭialmi ah khan leilung tlun nih kan rak hmuhmi a si. Amah Hun Seng rori nih a ṭialmi ah khin Min Aung Hlaing he biaruahnak kan ngei. Cun Aung San Suu Kyi he Zoom meeting tal in tong ka duh tiin Min Aung Hlaing sinah ka hal. Min Aung Hlaing nih sinzapi me kan rak ruah lai tiah a let a ti. Khami in kha ka, ka theih ka rak ruat mi cu hlan ah Kawlram i NLD cozah lio Duria Cing Pinlung Nila Khan Nila Khan an tuah khan an rak theih lai. Khaka ah hriamnam tlai pawl he Min Aung Hlaing pawl kha meeting an tuah ningchan i tuah dingin he kha, kha lio i Pu Zing Cung he voi khat kan i tong i khami hnu te ah khan Pu Zing Cung nih a ka chimmi cu si American ah kanmah inn ah si a rat leng i khaka lio i a chimmi cu ah Min Aung Hlaing hi cu bialo bak a si khi pun pun lin lin in zeihmanh khi a chim bal lo a ti. Ṭih ṭih cia cia pun pun lin in bia chimmi a si lo a ti. Khi kan hal i keimah zong nih bia halnak ka ngei i zeitindah ningchan i sa chuk ah cutin khatin te zeihmanh khi a ka let lo i sinzapi me a ti i a thaizing hrawng ah khin maya bu ti kha phi kha rak chuak ṭhan ti bantuk kha a ka chim bal. Cucu tu zong kha amah zia te Min Aung Hlaing khi Hun Seng nih Zoom meeting he mian hna chin seng ahcun a hmai song maw si lai. Sinzapi ba me Aung San Suu Kyi he tong ding cu a ti. A thaizing ah a zaw me lung a spokesperson kha tu zing ah si ko. Bia a let ṭhan i Kawlram kanmah ralkap nih kan kal tummi cu Zuikauh puai tuah i federal democracy lam, rampi din ding kan si. Cucaah Aung San Suu Kyi hi mah lam kha a phittu a si caah Aung San Suu Kyi le midang ahohmanh hi tonnak kan phit a si ti kha a rak chim ṭhan. Kha bantuk kha Min Aung Hlaing i zia kha a si ko i cucu Mathu San Bu mu asinain Hong San cu khat lei ah a dictator a si le si lo cu pakhat si seh law i a pun len ngai very open a si i mah ahcun tha ka ti ko ka uar ko mah bantuk i cun kha bantuk i jawinnak an rak tumnak kha mipi lam nih kan ṭhawng chinchin i zong ah khin a tel lai tiah khin ka ruat ko. Cun Pu Van nih na ka halmi kha si Thailand hi a biapi ngaimi a si kan ram pawngte a si i nikum ah Yuikauh puai an tuah i Tutet Move Forward Party i America nih buai zong rak ngahmi mino te Peter Peter kha vote a tam bik a teitu a si i Wunji Chuk a rak si lai ti kha kan rak hmyawlinh ngai. Asinain Thailand Constitution khi Kawlram Min Aung Hlaing Tan Shui te rak ṭial bantuk kha a si ve. Sitta hnaseh ngai ah khainhnung bantuk cu an lak lo nain a ṭhet hluttaw ah khan a ṭhet hluttaw amat a dihlak te kha ralbawi nih a khanhmi kha an si ve. Cu tikah auhhlut-daw ah Peter nih khan a tei nain vuanzichuk kha a si khawh lo. Tu cu a MP sinak tiang i hlon khan an tum maw khat bantuk kha a si tikah tu cu Thaksin i hlan lio i sipuai tama Thaksin Shinawatra i a rak dirkam pi deuhmi party kha a rak dir i tu ahcun Sareta Thawisin timi vuanzichuk a si. Khami kha Kawlram par ahcun kanmah democracy lei hi tampi a ṭhauhkhanmi an si lo, fiangte chim ahcun. Peter te bantuk kha an si lo i kan van a chia ngai. Cun ralkap pawl he, Thai ralkap pawl he pehtlaihnak ṭhami an si tikah khin tampi kan kanmah ca cun hniawl in chiat a um lo. Asinain a hlan i sit ukchuk i bantuk i sit ukchuk i Thai ram i acozah an dir hnak cun ayatta an si tikah a ṭhatnak cu tampi rak um ve. Naingan Chai Wunji te hna tu kha a si ti kha ka hmuh ning a si. Tunai ah zong kha dukha te pawl sakhan kan kan dir lai kan sak piak lai ti bantuk cun tu Myawaddy thuhla ah zong kha Myawaddy taihpuai zong ah He du wunji chuk le nangan chai wunji a simi khe Myawaddy tiang a ra i an zoh peng ti bantuk a si tikah khin tlawmpal te cu sit a suya an dir peng hnak cun tlawmpal te cu a ṭha ti kha ka tungtat ning cu a si. Ka lawm. Se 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 kan kan caan man sau pah ruangmah cang ve. Nangmah nih van chim ta duhmi biacah bantuk van chim ta duhmi na na van neihmi um maw? Um lo cu kan kan donghnak kan kal cang ko lai le donghnak yang yang kan har tak te lai. A um ti lo nan bia halmi a ṭha tuk keimah zong nih asinain nan biahalmi kha tampi ka theih lomi tampi um le ṭha ngai in ka let khawh lomi zong tampi um i a poi ka ti ngai. Zeizong siah kaa zuam chinchin ko lai. Tu hnu ah si kanmah kan mipi zalonnak ding i zalennak ding i a domi pawl vialte kan dirpi hika in nanmah Nanmah nih lam nan sialnak ah mipi nih khin lutlatyi mipi zalennak khi kan hmuh lai ti khi ka zumh bakmi a si. Cun ramchung ramleng pehtlaihnak ṭha ngai in kan doṭi lai lungrualnak in. Cun we are one in Chin ti lung, lungput nei in hmai kan kalṭi lai. Cun kha bantuk hmai kan kalṭinak ah cun tuzan bantuk i title i kan chiahmi Standard Army one command pakhat i Chinmi kan rak um khawhnak ding zong hi ka saduhthah a si. Nikhat cu kan, kan phan ko lai ti kha ka chim duhmi si. Ka lawm. Siseh, si kan i lawm tuk. Si tudan si kan ruah cu si tlamtling ngai. Kan kip kha kan van chim chih khawh pah viar i si voi dang zong ah nang cu nai man ahcun na lawn ahcun khual nan tlawn lo ahcun kan van in sawm pah lengmang ko lai le ka tulio cu thawngpang theih herhmi lawng te hi a pon ai pong lengmang ko lai kha a kan chim kho cem tu ding hi nangmah hi official a chung minung zong na si tikah khan rian ṭuan taktak mi zong na si tikah khan kha kha kan theih herhmi na kan chim khawh tawn caan kan i lawm tuk kan van sawm ṭhan lengmang ko lai ti zong kha ka van chim chih duh ko kan i lawm tuk. Asiahcun cu vial cu kanmah leikap si law a donghnak hong kan khar piak ding thlacamnak hong khar piak ding yang yang nangmah kut ah caan ka van chanh. Siseh, kan i lawm tuk tuzing ah chaw le va rak thotu, arfi a kan petu, a kan zohtu, share a kan bawmtu nan dihlak cungah kan i lawm timi kha hmaisa van chim ka duh. Siseh, kan zaten thlacam hna usih. A ṭha tukmi Bawipa kan Pathian, a hmasa bik ah na min thiang thangṭha ko seh. Tuzing ah kan in hal bantukin na hramthawk in na dongh tiang nangmah nih na kan umpi, lam na kan hruai, na kan zaangfah caan na sin lunglawmhnak bia kan chim. Bawipa na min kan in thangṭhat ko. Ka hin Dr. Roding zong Bawipa nangmah nih thluachuah pe chin lengmang law nunsaunak le ngandamnak zong chap chin ko. Kan miphun caah suttung a si bochan awk tlak pasal ṭha a si zungzal nak hnga ding caah nangmah nih thluachuah pe law fimthiamnak hi hmang chin lengmang ko te na zaangfahnak kan in hal. Bawipa tu zing ah kan chim kan relmi vialte na duh lo ning kan chim sualmi um ahcun kan ngaithiam law kan ram caah a ṭha bik tu in nangmah nih thlaw kan chuah piak hram ko te na zaangfahnak kan in hal. Kan caan a tang rihmi thaizing kan caan tang rihmi vialte zong na kut thiang kan in chanh. Kan i lawm tuk ti bu in Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. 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 Hello. Bye bye. Tuan thau pi kha mang tha. Bye bye.